bạn chẳng khi ông xong ảnh nhạc chung môn kế tam cảm bị thí cứ lục mình đất lai sâu vị chìa và thiên ca giả lại xa chí rí nâng vị phía cô nhiều bái nây cổ xuống ọp rúm dụ bà chôn nâng cây lá phương bọt bằng hành bà xông cổ rộng. Nhưng chúng tôi xuống, chúng tôi xuống đọc mặt tay mà đón đầm bay bằng cao anh phía sát sát hồi tí bí cứ ra xa cùng liệt bàn bàn chúng tôi tham bà mẹ cả lạc cứ cực gọn bà. Bạn xong ổ côn khi tăng bà chụp bón tăng ả nà cốt cứ bà tê sạc con lúc tăng ổ cầm bông tại trong bàn cực ní nông ca bằng cao nơi côn ở phía thông tin bà nông nông ai bà. Đối chân này hai dương trời tại chô rùm khí đầm bay ធ្វើការពង្រឹងសមត្ថភាពកសាងខ្លួនដើម្បីអាចបំពេញសេចក្តីត្រូវការទាំងសង្គមជាតិហើយនិងទាំងសកលលោកនេះគឺជាសេចក្តីផ្ដើមរបស់ខ្ញុំហើយខ្ញុំក៏សូមបញ្ជាក់ដែរបានជាខ្ញុំសូមលើកយកករណីប្រទេសចិនជាគោលដោយសារតែខ្ញុំនៅប្រទេសចិនបាទប្រទេសចិនបច្ចុប្បន្នមិនថា អតីតមកដល់បច្ចុប្បន្នហើយអនាគតគឺគេផ្ដោតទៅលើការស្រាវជ្រាវជាសំខាន់បំផុតហើយជាពិសេសហ្នឹងគឺទៅលើផ្នែកអីវិទ្យាសាស្ត្រនិងបច្ចេកវិទ្យាដែលជាទិសដៅសំខាន់ក្នុងការប្រកួតប្រជែងជាធាតចូលសំខាន់បំផុតសម្រាប់ធ្វើការសម្រេចចិត្តហើយនឹងអន្តរាគមន៍អញ្ចឹងបានយើងត្រូវពង្រឹងសមត្ថភាពគុណភាពរបស់យើងទាំងអស់គ្នាបាទអញ្ចឹងនៅក្នុងចិន ប្រទេសចិនគេនិយាយថាឆ្វង់ស៊ីនវិនហ័របាទដោយសារតែខ្ញុំនៅចិនតែខ្ញុំចិនមិនប្រកែកទេប៉ុន្តែពាក្យកន្លឹះខ្ញុំត្រូវតែចេះប្រទេសចិនគេប្រម៉ូតណាលើឆ្វង់ស៊ីនវិនហ័រឆ្វង់ស៊ីនវិនហ័រហ្នឹងអីគេគឺវប្បធម៌បង្កើតថ្មីបាទវប្បធម៌បង្កើតថ្មីអញ្ចឹងយើងអាចផ្ដោតទៅលើអ្វីដែលមានស្រាប់ហើយចាស់ចាស់នោះទេ ប៉ុន្តែវិទ្យាសាស្ត្រហ្នឹងគេធ្វើអីគេស្រាវជ្រាវនឹងឯងមកការងារប្រុសអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រអ្នករបាំងរូបរបាំងរូបហ្នឹងអ្វីគឺធម្មជាតិធម្មជាតិឧទាហរណ៍ថាយើងដឹងគ្រប់គ្នាអ្វីអ្វីទាំងអស់ធម្មជាតិបង្កើតឡើងដុះដោយគ្រាប់ឧទាហរណ៍ប៉ុន្តែមនុស្សអត់យកគ្រាប់មកបដោះទេគេយកមែកយកស្លឹកមកបដោះបាន อันนั้นให้จุ่มเนี่ยเราบังทอมาชีดทอมาชีดบังการมันนุกอดอ้อยซาชัวร์แต่นั้นแผ่นใดนั้นประจันเต้ปัจจัยวิชีสานั้นปัจจัยวิชีดอกกับปูมันนึกอาจจะพบประจันบานบ่าจังเอายึงยกจุดตกดักคลังมันเต้นแต่เลือกกะอภิวัตบ่าประเทศตามบริการดองตุ่มรอมมันตัวบานสัญญาบัตรมันดึกปัจจัยครูขย่อม มันได้สู้ท่าเนี่ยไอ้จำนายลุยออกประมาณเอาไว้ในกอดในยี่มักขย่อมเถอะผังเมาทั่วกาสราชิวประตอเตียดผังเมาเล็บนั่งหัวไงเกียรติได้ผังท่าเนี่ยไอ้สราชิวอ๋อลุยแบบปันในแบบปันในเฮ้ยเนี่ยไอ้ชกเมาดิอดได้หลุมเล็บแต่เลยลุยทับปีกาดิบ่าให้เข้มกึศทักเข้มจำนายลุยใจลุยแต่เลือกกาสราชิวจ้านเหมือนแตนเข้มทั่วเลี้ยข้อมาดอง ตักโซลิชงแบบปั้นนั่งมันติดกรอมมาลอยเดือดละเต้หากเข้มเธอรบปวนแก้วรบเมินแก้วอ่านอย่างเยอะจังพวกเข้มเธอทั่วเหมือนแต่ตายเอาไว้เดี๋ยวเข้มจะซ่าคือโปรเฟสเซอร์อ่านอย่างนี้ดักขู่ดักงอมตัวกดมันได้หลุมลึกอย่างเยอะท่ากะเข้มจำนายลอยแชกเชียเดือดละกาสราชิรุบบอลในไอ้เต้เอาไว้ได้สำคัญเธอพังประต่อเทียดบ่านี่คือเชีย จุดนัดสโนว์มุ้ยในชกการชกบัญชังในการอภิวัตทุนที่มนุษย์ในบรรดาประเทศจันบ่าบ่าส้มปะโตเทียดไอ้หนึ่งบ่าเฮ้ยก็ขย่มส้มเลือกอัมพีเยื่อเมื่อตัดตะเพียบร่วมต่างอ๋อสกอตโลกก็เยื่อเมื่อน้องครอบคันอาเซียนก็เยื่อเมื่อแล้วเยื่อมาเมื่อน้องครอบคันสักเครียมาดอง สักครีไอกระชุนมาดองเกี่ยวกับนายไอออดบ่าจังเนื้อขนมนี่เข้มใจเจ็บปีบ่า
từ lưu khổng bá chát như nắng, khổng ní nắng như khơi tha bất tế à so, mình thấy à gặp bố bố trên kê nắng cứ à mà dồn mà, khổng hôn à mà dồn Chúng tôi bị mạng lý ca chỉ ở cả rộng này ở cả dụng thân ọc rộng đọc đạp chạy tên hồng chia chi vẹn chả hay niên chông mình bàn từ riêng y tràn nơi bà tế kai tế còn thả thọp từ riêng nơi xã phép sâu viết nơi riêng chia chia kru phía xa rô xí cho nón núng hay kroi móc nơi chăm phí bòn đọc bà mối niên chông chọc ở nụ bệnh đất nơi xa còn chia lại phung mình sẽ tới cách nâng chấp bạp nơi xa lá rú lý chà. Nhưng ấy lớn ấy cứ dừng bẩm ra ca nơi khăn ông cơ xuống ca nghĩa nâng một đồng đa và chia chi vẹ. Hay à vây đến những chông chông rùm lịch xùm nơi khăn ông bọt bằng hành bọn điên chông ní cứ bẹp bọn từ nâng ca bắt đo ca chùm niến ca bắt đo chùm niến rư coi dương hai tha ca bà lật thôn thiên mà núp bọc cộp đòi chùm niến chùm nét đắng có đôi chia sẽ là thoa con là thoa đầm bay bầm rá nơi khăn ông vị say càng như chia rùm chả hay nhóm môn nâng chiên cho từ ní niên trong có xong rùm lịnh tích đá đời xa lục bận đất sâu vị chia quạt bán lược ẩm phi ca sài triều nâng cả vị bọt ní cư chia dụt ở xa muôi nơi khăn ông cạo rôm độc đạp chạy tê nâng chi chi vẹn phong đại trà chân là khăn ông bắt bằng hai nhật bọn điên nhóm điên nhóm miền buôn ở pram ở miệt tử cá đại miệt tử cá thì muối cư dân dây dầm phi khăn ông chậm nạch nê ca phần lật thôn thiên mà nụ bà cộp đòi bà chạy cái tê nâng chi vẹn ta dân trâu mơ tử lơ dôn ở ca ý khá trà xong cho slide bà tọp tiến chà nó không sao vật đá này cứ nhóm rùm lịch rương phí thì mỗi cứ tẹo tôn hướng xe tật cạch. Hết ít bàn chì dương dô xe tật cạch mà tật chết nó không đi. Đấy sao việc bẹp con tật năng tha thôn thiên một nút cứ chìa chân khăn nòn. Chẳng bài dương ở priệp mơ tha chân khăn nòn vì mình sẽ ra xong khăn ấy khá tật đó rụt riêng cài phò một nút dương. Vì chìa chuẩn tố đó rừng mò mùi sẽ mẹp trô riêng cài dương. Hay đầm bay chân châm chân khăn nòn bán cứ vì mình sẽ say chim chán à. Chẳng hai bẹp con tình nâng ca bắt đoàn ca bắt đoàn đa đoàn bà chìa bồ rốt tì bí cư cư lần dụng bái chết sẽ đây bì mục rộ bò nâng ca nghĩa chứ năm bì bòn đập rám bì bòn mập hay rám hay nâng tì bây cư cư lần dụng bái chết sẽ đây bì ca ập rung bắt đoàn đa bà chạy cư tên chìa chì vẽ chứ năm bì bòn đập bòn bòn bì bòn mập hay rám hay nâng nâng cư lần dụng bái chết sẽ đây bì ca ập rung bắt đoàn đa chạy cư tên chìa chì vẽ cư dương miên chạc khổ bị say lực cầm bút chỉ việc phê bút nơi sẽ cái thay thân ở bắc chia bờ rót có đôi chia bằng can ban nơi cầm láng bồ là cam rực cọ thôn thiên cam bị chia bọc đào chấm nét đắng mặt tập phê chấm nén eriya bọt càng nghĩa sờ thòm chia chi vẽ bật lật tập phê bùa hay nâng ở miền lệ cạn bọc bùa bị chén sầm đáp càng nghĩa bình môi chỉ vật chân nơi khăn ông nít nhom sôm ở khu bình chạ nơi ở bịa còn lư prám đại dương cua tài khăn ông niêm dương chia dụ bởi chân, dụ bởi tay để tròn trắp rồi có chia cái hai thạc cả ta lý có nông cáp sắp sai đó bởi chia phô rọt xem xem tiết có đôi chia dụ bởi chân, dụ bởi tay xem xem tiết nó phê đại dương cho riêng nó không bị sai ọc rung đọc đạp chạy tên chia chi vết bán đây tha dương tờ tuôn bán nó chùm này đăng sở mặt tập hiệp chà chùm niên ế rìa bót ca nghe hay nó không ế rìa bọt ca nghe ní ở niên châm nâng bộ sài nâng thẳng khói thả hết ấy ban chìa ế rìa bọt ca nghe hay nâng sơ là thoa chi chi vẹn nên sầm khăn chạm bách sầm rạp dương chìa bọc côn rồi có chìa dụ vật chôn dụ vật tây nông ca chô riêng thị vệt chà tần tâm nâng nút cư dương miên phàn ca dụt ra xa xa ca mập hiếp chân năm phí bọn đọc phẩm bốn phí bọn mập hay bấy hay có miên phàn ca mê muối sầm rạp dạ phê pram chân nắm đầm bay ca áp hiếp vót vị say ọc rôm đọc đạp chạy tên hồng chìa chì vẹn chà ní cư chìa à vấy đại chìa cô lần dụng bài con trốn nữ khăn ông vị say ọc rôm đọc đạp chạy tên hồng chìa chì vẹn hay nữ khăn ông phàn ca mê nâng đá cư dương miên biện xa lọc mối thà dụng bởi chôn mà nẹ miên chùm niên
mua dạng tách và chăm chỉ việc bán đây tha ní cứ chi pê sạc cam dương để dương trời phơi tha đang dụ bị chôn dương cứ thời tầm miên chùm đi anh được nông luôn đầm bấy cho ruộng chùm nay được nông cả vì vợ sùng cùng chìt chà xong slide tỏ tiên chà được nông crop can cô dụ bài ní đá cứ dương ban tranh chia chạm khẩu vị say sầm rạp vị say ập rôm đọc đạp chạy tiền không chia chỉ vía om đòi pe sạc cam hay nước non pe sạc cam nó cứ dương miên dột ra sa chấm nuôn pram nước non nó cứ tì muối bằng răng côn đập hiệp ập rôm đọc đạp chạy tiền không chia chỉ vía tì pi bằng ri ca bằng nôm đa chấm nén đầm bay quan tro côn dục bay áp vật sẽ được cách nâng sừng cúm tì bay bằng răng hiệp chia đại cú rồi viên rọt nâng ai cái chốn hay nâng đầm bay miên thế nén để ron đạp hiệp cả ập rôm đọc đạp chạy tiền không chia chỉ vía tỷ bốn ca lực cầm phù phổ quan áp bị bạc cách ập rôm độc đạp chạy trên chi chi hay nâng trong cõi cứ chấm rung ca sai chiêu nâng nổ viên vọt và chạy chi ăn vọt cái này ở dưới sa này ở dương bên ca sai chiêu đá vận tay mình sai chiêu chi lệ cận nặng đôi Adam ở đôi lô bình đất lại số bị chia đại lô JP ca sai chiêu chi lệ cận nặng tùm rung thông cha xong slide bị tọt tiên cha nước nông ca thưa tầm nếp cam, propon, ập rôm, đập đạp chạy trên đường chia chi viện, chăn năm pipon, đập bổn bốn pipon mà phải bay ní cứ dương miên được trong ban lơ càng đam trong ban đây tha dương miên vượt từ xa chấm nôn pram nước nông nừng cha hay vượt từ xa trong cõi kia nương cứ chấm rồi ca sau chỉ riêng nông viên vọt phải chạy cả tê nước nông vượt từ xa thì pram ní đời xa dương mơ khơi pi ca bị vọt này phải chạy phải chia có đôi chia sừng cung digital chẳng hay ca sau chỉ riêng cứ chia chấm nội sầm khan bấm phớt sầm rạp dụ bị chốn cầu pi ca sắc xa đài bắt đầu đài sả lá có đôi chia từ tam cả lại nhờ đài quạt bẹp pon chấm muối cứ quạt ai sai chiều đài khuôn ánh hay dương biên thôn thiên đài sai chiều sầm máy ní cứ sầm bồ ban này thay dương ai prapra chia yun ca chia sọc cọ bán chia hạt cọ bàn cha dương biên chia library biên chia anh cha hay ca sai chữ đơn đái cứ thời ca vị nhục tràn chẳng hay nhom kết tha nhom quan tro từ lơ ca vị nhục từ lơ ca sai chữ pro ấy cái này cứ dương ở toàn ban tranh chia sự cam phê ấy tràn lại tề cha xong cho sai tỏ tiết nơi không này cứ niên nhom xong rụm lệch tha đầm bay đo ca đo đà từ đo bị chia pro rót có đôi chia dụ bị chôn dụ bị tây dương cứ ca thuê tầm nộp cam và pon ấp rung đọc đạp chạy tên đồng chí chi viện ní cứ dương miên cử sử than lại cho bằng chi ca chùm mùi nâng cử xuông ca nghi nâng đồng đạp chi chi viện dương miên sở rộp tầng ớt và nay tha chia cử sử than xa thiền nạ xam xa phẩm bấy cử sử than ai cử chôn xa dập bốn hay nâng ong ca xa mạ cung mà phây pram đối với nét Christian đang mở rộng bằng phần Christian nó cứ chia Christian đại bắt đầu ca bằng đồng đa chia dạng về clay dạng về vang chia play ca mình play ca cứ dương biên nơi khôn ông Christian ni tiếng ở ni cứ chia à với đại khang và xuống ca nghe đồng bằng đồng đa chia chia vẽ dương biên chia rạch chân áo sầm phòn cho ba lót nơi khôn ông ca bắt đầu chùm liên đo chia bờ rọt dương đại chi ca bằng ca thôn thiên một núi muối sầm rạp ở áp vị vọt sông cùng chà đầm bay ao sông châu sài một tiếng đầm bay ao ca thần nghĩa côn lập hiệp tờ lơ ca đo ca đầu và đá chia chùm này mỗi nước non ca áp vị ba là cách cứ non niêm á kẹn dụ cái than ấp rôm đầu đá và chạy cái tên hồng chi viết đại chia sê na thì ca pho cả xuông ca nghe đồng đồng đá chi viết cứ dương ban chia diêm chùm rôn ở miền Christian và đọc đá và chạy cái tên chia dưỡng cứ từ tua nơi cái hai tha ISO này cứ đám bay thần nia vì quân lập hiệp này ca cực cỡ và đôi chia thần nia vì quân lập hiệp này ca bằng đồng bản đá chẳng hay là hốt đó bà chạy bọn này không chẳng nào Christian ốc rung và đọc đá và chạy tên chia vẹn xam xa phẩm bấy nó cứ dương miền mà phay bay Christian tam nhóm đó là lợi nó cứ dương ban pi tiết anh mà pay pram Christian đại ban từ tour ca từ tour score chia cái hai thà ca cục rong quân lập hiệp sang đa ISO này cha xong slide tỏ tiếp
Nơi khnông ca ốc rô mật đọc đáp chạy tên một chi vẹt cư dương chạy chanh chìa bầm bầy cầm rách. Bởi dương dây bì bà bòn ruộm tăng mũl, chạp bì cầm rách tí muối đó cầm rách tí bầm bầy. Chạp đôi chân nơi khnông bầm bầy cầm rách ní, cầm rách tí muối đó cầm rách tí bầy ní cư dương hai tha sinh nhạc bắt bà chạy cái tên một chi vẹt. Chạp rư cư dương hai tí muối ní bàn đây tha riêng được dạp bê khlầy. Chẳng xâm hẹp sơ để quạt bóng cho ca sạc xa trong bàn chùm ní anh chạp từ bà cộp cá nghĩa cứ quạt ai cho mà sạc xa nơi khăn ông Kristan ốc rôm đọc đáp chạy tên ông sạc cầm một phía mối tiết cứ cáp sạp xài chà tẹt tôn nâng cáp sạp xài cọp khăn quân bột chiết cam bột chiến ní đời xa dương mình sơ miên thạ bị ca cọp quan nông ca sạp xài cứ dương bàn sạp xài nông cầm rật mối đại mình sơ bàn tử lùm tử lì cha hay nâng bổng rừng quân phía Kristan ốc bò bò ní chiếp xét cứ tẹt tôn nâng ca bổng rừng hệ tha ra chân à sầm phoan sầm nòng bàn đây tha trong cọp khăn cầm rốn cứ dương bàn sang song ở kia tràn nơi nông Kristan ốc rôm bà đọc đạp chạy tình chia chi vẹt không chân năm bì bòn đập bổng bốn bì bòn phơi ní cọp cầm rốn dương hai tha chùm niên sầm mạc ca bụt ở trên nâng cứ dương bàn sang song ở kia nơi khẹt xìm riêp bạch đầm bong xoài riêng hay nâng phân bình để miễn tì tăng nâng tật thà là này. Chà hay phán ca mê để dương đại châm an rùm lịch nơi kháng đáp nâng cư chìa dôn ca mối đam bay bà mà mơ rư gò mơ tờ lơ tu sân ạ vị sái tờ kháng mốc không dạp bê lạp ràm chân năm tha ta dương trâu miên hê tha ra chân à xâm bòn rục bò bòn giang mách tăng rừng tăng tôn có đôi chìa ca bằng rừng côn nập hiệp, tiếng côn nập hiệp kru, côn nập hiệp sơ, chà, nơi khăn ông này nè. Chà hãy xong cho slide bà tỏa tiên. Tí bì ní cư chìa dụt ra xa, bùng rí ca bà đọc đá chùm điên, đàm bây quam trô côn nhộ bài áp bì vọt xe tự cách nâng sống cùng. Chà, nơi khăn ông này nè đá cư dương miên sở cam hợp hiệp bùng rí ca cho chùm chô riêng, nơi khăn ông bà bòn ọp rô mà đọc đá chạy tên nông chìa chì vẹ. Nơi khăn ông bà bòn ọp rô mà đọc đá chạy tên nông chìa chì vẹ. Dương chạp dục tăng phì, bàn này tha chìa côn nập hiệp phong, chìa bạc rà màn phong. Hết ít bàn chìa dương thử thua ca tăng phì nì. Đại xa, nơi khăn ông ca ốc rung bà đọc đạp chạy tình chi chi vẹn, sơ hợp đại quạt bọc băng cho ca sạc xà. Bà dương ọt chạp quạt chôl nơi khăn ông tùm rung môi nì ca bằng đồ bằng đa tế quạt ai nâng tư thua ca, rư gò ai miên ca chọt lùi anh cái lấy nà môi đem mình chạy phong áo với chìa miên đo sống cùng. Chẳng hãy dương thử kiêng cô quát mà cho riêng chia chùm niên vẹt khlây cả đói vẹt vên đói tới tám chùm nét đăng mù lật than để quát miền rưu môi cô tới tám cái hai thát tếp của xóa để quát trắng. Đấy xa nó không nóng có dương miền bắt đó chìa cái hai ca bật xa dục bó vẹt bòn nâng đầm rõng tứ ca cho riêng hiện đại. Chà hay tí bí cứ sạc cầm một phiếp mới tiếp anh ấy tha dân bằng rừng sạc mặt phiếp cổ rú nóng đích nhóm chùm riêp kháng đàm chân tha dân nâng chia diêm kè lùm ô bì mà bê tầng một bê nâng bê đẹp bàn bò miễn tật lọc bì kháng cổ rú để quạt cho cầm sạc xa từ tam Kristan sạc kri tha ta dân trời bằng rừng bà thèm dân mạch tiết ai sọp từ nâng kè hai tha bạ giá ca có đôi chìa bạch than càng y nông pê là bạch chập bòn hay dương con nông bẩn to sắp sai từ lơ ca sắp sai nông quân bột chiết nông đài cha hay chấm nói mối tiết cứ ban nay tha dương nông vùng rí từ lơ cam bị thi vật bơn con chiêng bất men bạch chập bòn ấy cứ dương miền cam bị thi vật bơn con chiêng từ tam xã Kristan hay lời nông dương cầm bông tại xã lộc bón thưa chương hai tha ca sắc xa đòi phải lơ càng nghĩa ní nơi nông cọp khăn này ca ăn vọt cầm rôn đại chương hai tha cầm rôn ân tiên ní phong đài chà hay chấm nói trong cao ý kê nâng cư dương bổng rít nơi ca lực thực chất có đôi chìa lơ cầm pua ca ăn vọt sắc cầm phép ọp rôm cây la sà lập bạc nâng vạp toàn nơi nông cầm bởi thi sắc xa ọp rôm đọc đáp chạy tên nông chi vẹn sạc cầm một phiếp đi cứ cho rôm chấm này mui nữa đài đòi ao đòi sơ sẽ khá cam có đôi chia nị sệt để quạt cho riêng nó ao quạt mình là rầm tha cọt đáy chưa chia hay
ca để mà sân nơi sắc xa nơi nông cử sản ốc rung đọc đạp chạy tên ông chi vẹn dưỡng cư chia tê tì pi rồi bác gọt chả được chứ này hai dưỡng và ca đòi miên chia cảm bị thi cây la sợ lập bại xem xình vấn tay sạc cảm hợp hiệp ní ở đời xa dưỡng miên ở cái hai tháng thả vị ca mình cầm rất chân dưỡng thơ ban nông cầm rất ở tỉnh tuổi chả xong slide và tỏ tiết chân dụt ở xa tịp bay phó dương bằng răng phiếp chỉ đáy cú viên rốt ai kể chốn nâng cả đáy cú áp bọt nền ní đâm bay ao miên nỉ ron đập hiếp nâng nông ca bắt đó xe và ốc rôm đọc đạp chạy tên hùng chi viện ní nông nụ đáy dương miên riêp chom chi ai kể xa kể tệ dụt nền ní đôi chi dụt nền ca nì ca thơ chong là nụ sản nạ kịch bồm riêng nông kịch sạp rọt bạch ca rồi viên đại cụ cầm hôn môi chùm nuôn tràn đôi chìa cầm hôn Ford cầm hôn ấy ní cứ sắp tay chìa cầm hôn để bàn chọn cách xạ phản bạch cá tới tam cầm rắt Christian hay môi tiết của dương miên ở dôn ở ca nực nông ca lực tất chất ở Christian miên cách xạ ca đôi chùm ăn chùm riêng mảnh nâng cứ chìa dôn ở ca môi để dương kịch tha tiên ca cho ruông bì bì xài ai kì chốn đây xa nực nông ca ốc rung bà đọc đạp chạy tên chia chi phía nông niêm thạp bàn rốt dương chia nạp cụt cùng chùm này ai cồng hôn xạ kia cư chia nạp ra pra phá lật tập hòl xâm đai lưu thôn thiên bà nụ đại dương phá lật nâng trong cao kê chân hãy gọt đăng tha ta gọt chân bàn đồng rời ca biểu bệnh chân chia dương nạ ca mới đại dương sang phía sân hạt sát hay gọt đôi chia cạnh xạ cả chả hay xong mưu tới slide mới tiết cứ dứt tới xa và thay mới tiết cứ ca lơ cầm pu và pon áp bị bài là cạnh lơ bị say ập rôm và độc đạp chạy tên đồng chí viện nâng ban đây ta bằng răng smart phiệt thân đặc nón nó cứ dương miên sạc cảm phiệt tràn dồn là ca tràn tăng bị ca thưa cả cái hai tu sản nặng cạnh sắc xa plap đô viếng thân Christian có đôi chia từ khang bờ tê cài xem đôi chỉ miên bởi tế chân tràn dương kê đại dương thơ cách hạ bọt mạng ca này. Cha hãy tận tâm nâng đá của dương miên và bọn cực cồng dương hai tha bọn bỏ miên ở vịt chia muối đại dương hai tha thi vết mì xin ní cứ đảm bay chong cồng nâng tam tan từ lơ cả ảnh vọt ca bọt đo ca bọt đo bọt đá hay tận tâm nâng đá của dương miên cả nạ ca mạng thị ca chiết muối đại cả nạ ca mạng thị ca chiết ní miên xa má xa phiếp chùm rốt đầm nang ao tháp ban bờ đô bờ đà tiếng đập bờ muối có đôi chia tháp ban ở cầm hôn ai cái chốn hay nâng mũi tiết cứ đại cụ áp bị vọt còn nơi không smart phiếp này cái nét cam mặt thì ca chia bờ đô bờ đà nâng trà xong cho slide bờ tọp tiết cứ dứt từ xa trong cày kê này cứ chùm rối cá slide chia nâng nổ viên vọt bờ chạy cái tê chả nơi không dứt được xa nít đôi nhom an ở rừng lịch vi khẳng đam thai dương ở toàn miền ban và tranh chia sạc cam ở phía bị sụi ra cái tết đời xa vi trời ca thạ bị ca chia ra sầm rạp thưa càng như này hay ca để ra chia đến nước cứ vi nom ở miền ca đặc nom môi để cái hai tha ca phục công nâng chuốc nâng chai top từ nâng đầm rời ca tiếp xa càng gì chả hay xong cho slide và tọp tiết đối với này đi còn tài chi à với đến những trong trang rụng lịch tha pan ca sạc cam ở phía nơi không bị sai ập rụng độc đã chạy tìm chi chi vẽ dương cho năm pipon mà phơi muối nó cứ dương miền pan ca ở độc đá từ đó sơn thị sạch dương dạng mới hay cái lại những trong miền ca hai lần tích tẹt tôn nông sinh nhà bạch tròn cua rồi có dân hai tháp bạn nhà bạn phải chạy tên là ai cái tên này cứ chia chùm nói snow ruột mùi đám bay thơ mách ai thôn thiên mà nụ dương nâng cả nà dân phần lật ở nơi nông cầm rật nịp bán bán đây tha quạt chô ruộm nơi nông ca chùm rôn cầm nán xe tật cách bán chả ra mình tên chả hay dân ai chui tật đó là cả bọn xong công chiết bán chả ra chả xong chô slide và tỏ tiền lật tập hòa này ca bắt đầu đá sẽ mẹp cho năm phía bọn đọc bằng bốn dương ní dương khơi tha miên ca càn láng hay nơi nông nâng dương miên bò lương ní cứ xùm đáy lơ nỉ rì chân hai ở vầy đại chi ca chập ở rõm rư có ca prui bà rõm nơi nông niêm
niên khi nhóm chị thân đặc nôm mới được nông ca ấp rộng đọc đạp chạy tìm chị chị vẽ dương khơi ca cho rung phân rí cư miên cầm rạch tiệp mềm tên hay dương chị dìm pra cục dụt xa đảm bây thơ mách tẹt tiên nề rí ai cho rung nông nông vị say ấp rộng đọc đạp chạy tìm chị chị vẽ hay dương kết tha dàng hỏi ná cổ bàn mở phây pram phía rôi này sật rây đại trừ cho rùm được nông cạp đọc đá chiếp xe cầm rạch diploma level ní đảm bây ai sẽ trái cho rùm được nông xe tất cả xung cung bàn tràn chà hay tình tâm nâng đá nhóm có sở bài chất ngay ní đại xa nhóm chiên nề ri vần nét đại mau bì khang vị sai ọc rùm đọc đá chạy tên nông chi vẹt đồng nàng ai nề ri tu tơ hay nhóm khơi dụ vật chôn dụ vẹn nề ri dương nông nông ní khơi miên nề ri phía tràn chăng nhóm sùng khâm tha cọt nông chui sắp sai cả ấp rộng đồ đá chạy tìm chi chỉ vẽ tật đo ôn để chi sơ san sơ rồi có ôn để miên ca chập ở rầm nông ca từ tu ban chủng liền cha xong slide tọt tiền cái upi lật tập hoa đại dương từ tu ban chia cả đồ đá cứ dương miên lật tập hoa xem tiết hay không nâng đá nhưng không chọn rụng lệnh tích thà nó không bị xây ấp rộng đọc đạp chạy tên nó một chi vẽ dương dương càng nghĩa nó quạt bàn cho rùm khai thà chạy rụng lệ chỉ bọt bị sao có đôi chi sạch đáy đảm bây bắt đó phiếp chư chạy có đôi chi thà bảnh hà thạ vị ca cứ chỉ bảnh hà sổ trà môi phối nó không bị say thi vết bởi dương giấy pi ca vị nhục cứ vị nhục trà mặt bàn phơ ban phối dương thở ca và lật thôn thiên mà nô môi đàm miên chùm nét chùm niếng sở mặt tập hiếp ê dạ bọt ca nghe hình chân vị tiêm ti ở miên ca vị nhục môi dạng thông nó không bị say này chà hay slide trong cõi kế ở trong quả trong bằng hai tha thi vết khen đủ anh ấy cứ chỉ tư sau qua để dương giấy tha cả ấp rộng đọc đá chạy tích chia chi vẽ cứ dân ai thua ở vậy ban tầng xong bây tầm nữ dôn để trong bằng hai nơi nông xe lạnh cứ chia nữ dôn để phần lật láng đói nị sập dân để riêng nữ nông vị xây ở ấp rộng đọc đá chạy tên hùng chia chi vẽ cha xong ổ côn chia thầm mình đón tiết đó rịp bằng đất sập hia để ban ở đó kết dụ ai niên nhóm chạy ẩm lệch nữ bỏ miến có đôi chia bọt bị sao để miên nữ nông càng ghi ấp rộng đọc đá chạy tên hùng chia chi vẽ cha xong ổ côn bà sông thay nó côn chiều lục sợi dầm bịch mà lì cá đại bà là thôi bọt bằng hai vẹt con nâng côn tầm lai này ca bọt độc đà chia chi vẹt chi vết côn dụ bài quan pía có đôi chia lục sợi có bàn sơn đông po đó là quan tro đó là ca sắc xa sa phiếu si chìm rơi đôi lục đất việc không tìm mùi đại bà chia cách bằng top nhưng ba sông cột chướng ai đam bội sốt vấn đề, kẹt này dụng rong này, kẹt dụng than phan ca này từ xuống phan ca bạn xong chưa? Bà xong một cún trên bông xong cướp, ai đam mình đặt sấp cha sọc túi, bát thiên mình đặt sấp cam chí, xong cướp ai đam lục đặt lục sấy. Đại chia với mình nó không nông cách bị phía xa tộc mù này thay ní anh xong cổ rốt đom lục tiêu lục sợi nâng ôn bôn để bàn chỗ rùm phong đại nó không nông cách bị phía xa tộc mù dương này thay ní và chúng bác bộ sư văn đi chia kẹn giữa rộng phèn ca này cái xuống phèn ca ở xa tay chúng bác một bí sẽ tha ban riệp trong phèn ca bà sông chạy tích thang nó không có xuống phản cá nó cứ miền sát tháp bàn bì xâm khán bài chạy bì xâm khán mỗi cứ chia sát tháp bàn mỗi xâm hợp riêng trong phản cá hay cứ xuống phản cá có miền sát tháp bàn xâm nọ mỗi nông cá bà mô tình này đảm bày còn tốt đòi cá riêng trong phản cá nông cá sẽ rào chơi phong đài thì phần bát tốt cứ mọc bì kẹn dự thàn phản cá đại tử tùm tốt nông cá riêng trong phản cá chế đối với đời xa tại chúng bạn một pi tháp bàn qua điệp chọn phèn cá chẳng mà tệ dụ bò bọc nhôm đại nhôm lược lang tẹt tôn tận nâng thôn thiên manu cứ chia chẳng khnong nơi cả vật sùng cung nơi pin ní cứ bắt đầu sầm khán tận lứ cách khát khom bằng phái nông ca robot rì robot thay bá nông ca lược lang
nó không thành cá nó không cuốn vào bài xem xét nó mới quan tro đào cả bị vọt thôn thiên manu và đại chỉ phần này sủng khăn không cả bị vọt sủng cùng đường sệt kịch và dân dương tiếng ốc này dương từ tu school hai ri cho tháp bị bà cầm chia cơ bản chặt tục thả thôn thiên manu cứ chỉ mua là than yang sủng khăn sủng rập cả bị vọt sủng cùng đường sệt kịch bằng này và ta mùi thàn ấy, miền mùi thàn ấy là dường lực là ông thà rì rà thà bì bá bàn chặt tục thà thun thiên nụ kì chì mùi thàn xung khăn xung rạp ca bì vọt xung cung nâng xe tì cảnh này. Chúng ta tìm mùi dường ai mơ khơi nâng nông dù ta xa chạy tì cao nâng ca tì buồn bỏ rì rà thà bà càm chía nâng nông chạy tì cao nâng tì mùi mà xin chìa ai đom lùi tiêu lùi xây bôn bôn đường ọ bàn score man an yut sa chat con robor ri ratthapiba kamchea ke jeung aich te pinit meul no knong chat con ti 1 ha no mum ti 1 ma dae man leuk laang ampi ka pongrik kunnapheap visai oprom vichea sah ning bachai vichea ha no mum ti 2 ka banop banda chumneing bachai kiteh ma chang min nei tha ri ratthapiba ban chat tok ma leuk laang nâng chặt tốc hà ca bì vọt thôn thiên nụ nâng cư chía côn dụ bài át tập hiếp rô bò hà rịch rô thạp bà cam chìa. Nhưng đăng hát là lệ riêng, tất cả là lệ riêng tìm mùi tìm bì bây nâng là lệ riêng tìm mùi cư chía át tập hiếp tầm bồn kia nâng hài. Lệ riêng tìm mùi chặt tạc con tìm mùi, mà lệ riêng tìm mùi nên mùm tìm mùi thiệt. Được chứ nè, với chía côn dụ bài át tập hiếp rô bò hà rịch rô thạp bà là bàn chặt tốc hà ca bì vọt thôn thiên nụ nâng cư chía côn dụ bài giang sầm khăn mà chỉ mỗi khi nên đi đại cái dương nhôm sôm bị chẹt thai yết sa chặt được cao cứ chia yết sa không bỏ phật bỏ đi ra thai ba cam chia hai nập đâm bay ăn vót yết sa chặt được cao ní mà rì ra thai bị bá là mình xuống phan ca chỉ sinh nạp cắn cứ man riệp chom chỉ phan ca yết sa bỏ chết phan ca yết sa bỏ chết nó cứ riệp chom láng rồi có dương an gì bàn thao với chi ốp bọc khó dạng sầm khánh sầm rạp an vót dụt tử xa chạy tử cao nì ai mà hỏi khổ nông an át tử cao nì cứ chi dụt tử xa chạy tử cao đâm nạ ca thì buồn bà chẳng nếu khổ nông phan ca dụt tử xa vót chết đại an át đâm bay pra đâm bay an vót dụt tử xa chạy tử cao đâm nạ ca thì buồn nì cứ chi phan ca dụt tử xa vót chết đại mẹ an át tử cao thì chân nằm bí bón nọp bốn nó chân nằm bí bón mà phải bày hai dương ai bình nhận mới nếu không phần này thì bấy này chỉ buộc thì buồn mà đời xa ta phần ca dựa xa vào chuyện như cứ ban điệp chòm láng mà làm bấy ăn vọt dựa xa chặt con làm nạc ca thì buồn rồi chứ nè ở đây chân là rồi có tùm rộng này ca điệp chòm nếu không chỉ buộc thì buồn này phần ca dựa xa vào chuyện như cứ đôi khi nè tình năng tùm rộng này dựa xa chặt con làm nạc ca thì buồn bà hai chỉ tu tới tam ca này nằm vào hơi rồi thay vào cam chiết nếu bề đại dương riệp chạm thì phan ca dứt sao vào chiết thằng hai bồ tháp phan ca dứt sao vào chiết cái kia phan ca chiết thằng mũ hay miệt mình trôi group này thằng ó group vi sai thằng ó nó không phan ca nằng còn bên tai riệp rồi thay ba có ban mình chiết rồi có ban mình thay rồi có ban này nằm từ xuống thả ban rồi có tam sai đâm bay riệp chạm thì phan ca chỉ dứt xa chỉ cô nhục bài tam mới sai mùi mũi đâm bấy ăn vót nó bẩn đá cô nhục bài đại bàn cầm nón nó không phèn ca dứt xa à vợ chết nè chúng nói tim mũi chúng mũi bẩn thay tiết khi nhom bị chẹp phong đấy nó không ca vót thôn thiên đủ ní mình men miên tai bờ tê cầm chia dương tê đại bàn bắt đầu ca dục chuột đã luôn xong bay tai nó không bẩn đá bờ tê xem xem đôi việc khâm mình bị lục mình đặt bị cái xuống ọp rung dục dục cái lá ban bị chẹ khạc là hai tháng cứ nước group bật tê thằng ọ cứ bắt đầu ca dục chặt tục đại từ lư cả bị vọt thôn thiền như này và chẳng ở quay đại dương chẳng bị chẹ đam bay chia phò ta bằng hai nó cứ cô đau áp vọt và có đòi chia được hiệp CSSDG và hai chia đam lục chủng tiêu ở lục ôn bồn được ông bàn score hay cô đau áp bị vót và có đấy trên phim mà cứ chia cô đau áp bị vót bỏ ông ca sạp chia chết hay cô đau áp bị vót nó không bằng đau bật tê
đại chia sẻ mai chức ở bảo ông ca sạp chỉ chết nó cứ miên tuôn để tí trong cá ăn vọt và ăn vọt hay nó châu rôm phu ấy sầm rạch bán cô đau ăn vọt bọc đôi chê được phiếm đi đại miên nạt cá bị nam bị bòn đập mối đại nam bị bòn sạm sạp nè chẳng cam bị chia dương có chia sẻ mai chức mối ở bảo ông ca sạp chỉ chết đại dương ri ra tháp ba cam chia bán đại nhà chết châu rôm chầm nái và ăn vót năng thuê xem lại bán cô đào ăn vót có đòi chết phiền sạc con này cả chỗ rùm đấy cứ đại anh chánh được có bằng hai anh chánh tam dạ cả vừa mua là than nhị cảm mua than nhị cảm bên này tha cô đào ăn vót sạc vót này sạc con này hai bữa tối móc đâm bay ăn vót bán nực nung bữa tối cảm chia cứ thưa mua là than nhị cảm thưa mấy ở tới chia bình nhất mơ thà ta bản đa cô đau bản đa chậm nói đau sôi chân nạc co bỏ cô đau vọt bọc đòi chê được phiệp sờ nắng ta cô đau nạc lá chậm nói đau nạc lá hơi nâng sôi chân nạc co nạc lá đại dương ai dục một ăn vót nó không bát tê cam chi nắng giờ hai tháng mua là than ni cam nó không bát tê cam chi dương chẳng nó không cô đau thì buồn mà cô đau thì buồn chẳng cô đau áp vót có đại chế được phiền sạc có nó bị dương thơ mùn thân này cảm ốc cô đau áp vọt và có đại chế được phiền Campuchia và có cô đau thị buồn này cứ nì em bị ca thần ni áp rung và có đại quân nộp phiếp bà rạc bán nâng xa mật thoa nâng lơ cầm phúa cả lan vọt và phiếp sạc xa bình môi chí vứt xa mạp bà chế chung cực rụp và chẳng Campuchia dương có bà bán ăn vọt cô đã vọt bọc đòi chết phía sạc có tạm dạ cả thư mùa thà nì cảm này hay tạm dạ cả thư mùa thà nì cảm này cứ cô đã tị buồn để bẹp bọn trên đường cao bà đồng bà đá thôn thêm nụ cao bà đồng bà đá cao bà rùm này cứ miên châm nội bào châm nôn bàm bí hay nâng miên xô chân nạc có châm nôn đọc bàm bí bà. Hay nâng khăn ông này này cao bà rùm có đôi chia ca bà đồng bà đá này cứ miên rùm bàn chô chúng trong sầm đào từ lâu chấm nói đào tiếng bầm pi hay năng sôi chân nạc co tiếng đọc bầm pi nó cứ rùm miên rùm bên châu tiếng ca ở bầm của mà tôi và cứ chấp đam pi mùa than bốn này ca ở bầm rùm tiếng ca sắc xa nở bát tham sắc xa ca sắc xa nở mật chum sắc xa ca sắc xa nở đom sắc xa cào giờ đom sắc xa hay năng miên tiếng ca ở bầm và chạy cái tê và chi chỉ vẽ hay năng ca bùng rưng nâng bầm pon smart pit robot crew phòng này nó cứ cô đào thì buồn nó cứ ruồng mình châu tiếng ọ chẳng bên đây tha ri ra tha bị bài cam chỉ bàn đào ca dục chất tất cả chỉ sầm khán từ lứa ca bồ tát thuần thiền mình nói này à dừng bỏ mà vẫn dừng xua thả ta ri ra tha bị bài chỉ nẹt thưa đòi khôn ai tầm đó đứa con miền sạt bàn nam muối chỉ nẹt từ tù khỏi không cá bản đồ bản đa ca ở rum ca bản đồ đa nâng ca áp vật thuần thiền đúng này mà chỉ ca bất cứ bản thân chỉ dương như em pi ca ở rum chỉ mu là than chấp đa em pi ca ở rum của mà tôi hỗ đó ca sắc xa ca ở rum nêu tham sắc xa sum sắc xa đom sắc xa nó cứ dương đăng đặc ốc nia tha cả xuống ở rum dục chun là cây lá cứ chia tháp bàn snow muối chỉ nhẹ đặc nôm sầm rọp sầm búa con cá ập rôm bờ đông bờ đá nâng áp vật thôn thiên mình nu rồi bỏ cột má hay nâng dụng chun bỏ dường và bàn tay chấm nói mũi tiết đại dương miền chấm nạp róm hai đại lục xây đầm nang khang xuống càng như nằm bờ đông bờ đá vị trí vẽ quạt từ tại bằng hai lùm ất năm pi này ní dương xua bình chạy thà trầm tay ca bờ đông bờ đá chấm nét đăng tu tư chỉ mua than hơi nâng cầm rắt mà xung sắc xa ở đom sắc xa nâng cày đom sắc xa nâng cứ chọc sọc rúp được cục cuan hai rồi nâu mà chỉ cá bớt nhôm thọ bàn lư sang cả tha rồi bỏ đom bận đất sấp chia ông pi việc mình ông pi cá phía xa tộc mù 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 cứ bàn được là ông pi tha miến ca bản đồ bản đa mà chấm nuôn mình chăm bách đầm na ca ta mà dễ ca bản đồ bản đa ca brum pi thân nặng của mà tôi rồi hội đo đom sắc xa hai tư cào đom sắc xa thì còn tay
có miễn ca bản đồ bản đa môi chùm nuôn đại từ tam ca dù đang được cả châu chất rồi bỏ dụ bộ chôn nó bỏ dương nơi bê đại quạt sắc xa chọc trăm thân nạ mùa là than chùm nét đăng tu tâu hái quạt ai chùm mên chùm rơ bỏ quạt một ca chứ rơ rơ vô ca bản đồ bản đa từ tam vì sai xe xe hạ tha ca bản đồ đá bà chạy cái tế và chỉ vẹn bà chẳng là ca bản đồ bản đa bà chạy cái tế và chỉ vẹn đi chỉ ca bất nát cứ cửa xuống ca nghe bản đồ đa và chỉ vẹn cứ chia thả ban snow con cá đặc nom sầm lọp ruộng con cá từ tu khóc nấu cọt trâu con cá rìp chấm đồng bạc đá và phai đồng bạc đá với chi vẹn này cùng bàn tay bờ sân dị dương bị nứt mưa từ khnông ba được cá sập ngày này thả ban snow chỉ tràn và chẳng dễ thả thả ban chấm niên nông vi sai mà chỉ tràn cứ miên สถาบันบดอบดาระบอกลุ่นมาเจสไดน์ซูมแผ่นการะบอกซูมแผ่นการก็มีมันแฉมันโดยมุ้ยแกทำมันแฉมันโดยบดอบดาแผ่นกาหนึ่งเตะเตะนั่นคือจีพนายมุ้ยในกาบดอบดาวิจิจิเวนของพนายแผ่นกาหนึ่งเตะเตะมาให้บัตรสัญญาปินัดมือตัวของสถาบันเซมเซนเตียโดยเจียกระทรวงกระทรวงเศรษฐกิจหนึ่งแรงโต้มีวิจิสถานเศรษฐกิจหนึ่งแรงโต้ทีนี้กิจกรรมที่ก็มีวิเชียรสถานขนาดธรรมดาให้นักกระทรวงเซมเซนเตียก็มีแต่ให้ขนมบานตัวเติบโตตัวปอนมีเหมือนท่าจำนวนสถาบันรอดดับประมุ่ยก็มีกาบธรรมดาวิจิจิเวียดูใช่ไหมกาบธรรมดาวิจิจิเวียนี่ติดตามจำนวนติดตามสายนี่ก็มีกาตัวคอเทิลมีกาบธรรมดาติดตามสายเซมเซนบ้างจังไว้ได้ยมจองเลือกลางนุเป็นนิกรณธาก้าบดอมบดาวมีนจีจิมเนตดังตูเต๋อหอยนั้นนุเป็นได้ยืนรีบจอมก้านุเป็นได้ยุบชุนบ่อยยืนตัวบานก้าบดอมบดาหอยนุเป็นกำรัดมวยบรรจับนุขนองจิมเนตดังจิมูลทานจิตตูเต๋อคือการกำหนดบริรธาบ้าคือปมบุญชนะบานจังจับปมบุญชนะนี่หอยคือมีนจิมเรือระบายยุบชุนบ่อยยืนไอជាឬឬចូលរួមនៅក្នុងការបណ្ដុំដាវិជ្ជាជីវៈដើម្បីទទួលបានជំនាញហើយនឹងធ្វើការទទួលបានជំនាញតាមអ្វីដែលខ្លួនចូលចិត្តឬក៏មានជំរឿនការសិក្សាជាបន្តរហូតដល់ឧត្តមសិក្សាក្រោយឧត្តមសិក្សាបាទអញ្ចឹងនេះគឺជាផ្នែកមួយដែលខ្ញុំបានលើកឡើងក៏ប៉ុន្តែអ្វីដែលខ្ញុំចង់រួមមតិនៅក្នុងពេលនេះគឺតម្រូវការចំពោះការបណ្ដុំបណ្ដាលហេតុអីបានជាយើងមានតម្រូវការចំពោះការបណ្ដុំបណ្ដាលយើងឯកភាពគ្នាពីខាងដើមរួចហើយថាធនធានមនុស្សគឺជាមូលដ្ឋានយ៉ាងសំខាន់គឺជាឆ្អឹងខ្នងសម្រាប់ការអភិវឌ្ឍសង្គមសេដ្ឋកិច្ចបាទអញ្ចឹងមានន័យថាដើម្បីគោលដៅរបស់យើងក្នុងការអភិវឌ្ឍសង្គមសេដ្ឋកិច្ចហ្នឹងគឺយើងត្រូវការឲ្យមានធនធានមនុស្សហើយតើកាលណាយើងត្រូវការធនធានមនុស្សគឺត្រូវតែមានការបរំរាមានការអភិវឌ្ឍន៍នេះហើយបាទអញ្ចឹងដើម្បីដឹកនាំនិងរួមចំណាយការអភិវឌ្ឍន៍ទាមទារឲ្យមានថ្នាក់ដឹកនាំមិនមែនតែថ្នាក់ដឹកនាំនេះទាមទារទាំងថ្នាក់ដឹកនាំទាមទារតាមមន្ត្រីហើយក៏នៅក្នុងបណ្ដាប្រទេសគេជឿនលឿនហ្នឹងមិនត្រឹមតែថ្នាក់ដឹកនាំនិងមន្ត្រីទេប្រជាជនក៏ត្រូវតែទាមទារឲ្យមានចំណេះដឹងឲ្យមានធនធានដើម្បីរួមចំណែកផ្ដល់ជាមតិយោបល់ផ្សេងផ្សេងដល់ថ្នាក់ដឹកនាំដល់មន្ត្រីក្នុងការអភិវឌ្ឍប្រទេសជាតិផងដែរអញ្ចឹងមានន័យថាទាមទារឲ្យមានទាំងថ្នាក់ដឹកនាំទាំងមន្ត្រីទាំងប្រជាជនឲ្យមានសមត្ថភាពបាទសមត្ថភាពហ្នឹងគឺវាតកតងទៅលើធនធានហ្នឹងឯងគឺប្រជាជនដែលមានចំណេះដឹងមានធនធានមានការយល់ដឹងខ្ពស់បាទមានការច្នៃប្រឌិតផ្សេងផ្សេងជាការពិតស្ថាប័នរដ្ឋនិងស្ថាប័នឯកជនយើងនិយាយមិនមែនតែនិយាយសំដៅទៅស្ថាប័នរដ្ឋទេគឺសំដៅផងដែរទៅលើស្ថាប័នឯកជនស្ថាប័នរដ្ឋនិងស្ថាប័នឯកជនគឺជារចនាសម្ព័ន្ធសម្រាប់ដំណើរការនិងគ្រប់គ្រងការងារនៃការអភិវឌ្ឍស្ថាប័ននោះហើយរួមចំណែកក្នុងការអភិវឌ្ឍប្រទេសជាតិវាជារចនាសម្ព័ន្ធនៃស្ថាប័ននោះក៏ប៉ុន្តែថ្នាក់ដឹកនាំស្ថាប័ននោះបាទត្រូវមានសមត្ថភាពក្នុងការប្រើប្រាស់ធនធាននៅក្នុងដែលមាននៅក្នុងស្ថាប័ននីមួយៗឬក៏បើយើងនិយាយថាជាក្របខណ្ឌប្រទេស
nạn đặng nom bật tê nó cứ chia chia menu chia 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 nạn đặng nom mối đại miên sự mặt tập hiếp mà nạn hiếp cứ miên đi tha tất cả độc nhân bàn dây khăn đán tận nam miên sự mặt tiếp cứ thôn thiên nó cứ miên cầm rạch buộc nó bay đặng nom bản đa sự tháp ban rồi có thôn thiên núp xem xem nó không tam sự tháp ban xem xem nó bớt sinh dưỡng gì thà nó không sự tháp ban mùi muối và thiên sự tháp ban trơ miên thôn thiên chấp ba lo muối miên chìm đây đằng chấp ba lo muối không cả đặc nuông thôn thiên xem xem tiện là không cầu mà hoàn hai chữ cà bứt mình miên trầm tai đặc nuông thì trơ miên cà chân lại bật đất phú trơ miên cà bọt bài chẹt đánh hai miên tu sanh tự thay về như ngài nhóm miên ca ai gặp hiếp hay quan trọng tiếng sóng từ việc mình lúc mình đặt việc mình bị cái xuồng ập rộm dù chun cây lá hay lúc xây đầm nàng một bị cái xuồng càng ấy có bàn lực làng khá đại thà ca sao chiều nâng ca bị bớt vì chỉ phải mua giang sầm khán đại chấm rung và chấm rung ở thôn thiên núi miên ca càng lớn miên miên cầm rắt càng đặc phù lớn hay rộm chấm lái không ca áp bộ vào trong công nghệ thực hiện căn tài miền cà phù lang miền cà bọt lang bạn chẳng nạn đặc nom nó không sát ban mùi muối có đôi chỉ dương dễ trầm sát ban bá nạn đặc nom nó không sát ban mùi muối nó cứ trở thành miền sát miền thôn thiên miền sầm thấp phong cà prà prà thôn thiên mà đúng nó không sát ban nó bọc luôn miền cà chân này bật đất phù mình cả bật bay từ tan sập cả chết đáy và sân sập cả rồi chuyển sập cả mình cả lịch làng thay thay ta treo cả thưa cả bật bay cả cột phong dạng lồng đáy hai tàu miền tu sơn ạ quên chừng ngày mà rồi chừng này nó về đại đặc nom tháp ban đi chìm ran hai viên đang rùm chìm này cả đặc nom cả bị bọt nó không rùm chìm này cả bị bọt nó không tiêu diệt phong này chừng nói tiếp đi trong sầm đau trong lực làng ông pi tầm đầu cả chúng nói bản đó làm bài rùm chậm nay không cả nông đồng nào can cả bị bọt tháp bán có đôi chỉ bên thế chiến từ miền bên tây đam miền chậm đặt chậm này đang có miền sầm mặt phía bên nông miền cả chậm này đặt buộc đôi chậm bàn được làng khẳng làm chẳng thì mỗi dân được làng ở pì nặng đặt nòm bên tây bên sân thì miền đặt nặng đặt nòm mà nè rồi có mùi chậm luôn tốt miền sầm mặt phía có bên tây bên tây cả một vạn nông mình miền chậm này đang rồi có miền thôn thiên mình cầm lệch sao nó sẽ thả bán nó cứ có miền ca của bọn mình cầm lệch này đối chứ nè sẽ thả bán thì mùi mùi có trời tầm miền thôn thiên hơi miền mình trái là miền sử mặt tập hiếp nên miền cầm lệch này bởi lệch của phòng này còn bọn tay dương xua thả ta thơ mách làm mây từ tù bán mình trái là miền sử mặt tập hiếp của là miền cầm lệch này bởi lệch của này mà đối với nét cao của các cơ quan của các cơ quan thông tin mà nó cứ chia chùm nội sâu xâm lạp cao của nó sẽ tích cách hành động cao của các bà tế chiến mà chùm nội bằng to nhóm lực trong lực làng ẩm phí bật phết nâng đầm rào ca nơi cao bà đồng bà đá cao của các thông tin mà nó nhưng đang hai tháng nó không cao của các ca ập rum đại dương ba cùng đồng nai ca tam dạ cơ xuống ập rum chụp chun cây lá nó cứ dạ pe bầm bùn chín nám cứ chia ca cầm nót đồ bò rì rót tháp má cơ xuống ập rum có đôi chia rì rót tháp má thả cục ma nó chụp chun mùi mùi nó cứ đầm đầu ao miền ca sạch xa giang tách bằng chóp trong thạnh thì bầm bùn và nó cứ chia cái chia ca cầm nót bỏ xuống ngõ rúng của đội chia rì đặt thả ba cam chia tọt mốc cứ dụ chôn ai bên tọt ca sực xa nó pê đại bên chọc nó chùm sực xa tọt tàu đom sực xa tọt tàu còi đom sực xa được chung bàn được lại bị khang đam mình hái bên tai dụ chôn một chùm nón ai xoay rô càng nghiệt vừa đội sân chia cọt bên trong bên tọt ca sực xa chỉ bên tọt tiết nó pê đại cọt bên chọc ca sực xa nó không chùm này đang tu tới mùa hai tháng bên đam bảo ấy mà tìm mối ai tha mò pi chỉ cầm ra chỉ phìp robot quát quạt tiêm tia tha treo miên chìm nâu mà quạt mình ai miên lạt phìp bàn to cá sắc xa bàn to tiết mà chẳng quạt nông chỉ phìp runo bảo quát quạt treo miên chìm nâu chẳng quạt tiêm tia tha quạt từ
rốt chập tìm nền nhảy mũi đầm bấy sắc xa dạy bị khlấy hơi quát ai thư cá rốt chùm nổ bàn. Tí bí ai tha dụ chôn là bỏ dưỡng quát hạ đô chia quát đầy miên cầm rất dụ đăng tiếp mà hơi bật to ca sắc xa thầm múc lên tầm múc rối tôi chứ nét quát chia tờ rô ca chập rốt chùm nền nhảy mũi đầm bấy đầm bấy sắc xa dạy bị khlấy hơi ai thư cá tụi bạn chấm nốt đọt sai chỉ phép runo bỏ cọt mà chẳng nick cứ chia phải mũi rồi coi chấm nong chấm nốt chết rồi bỏ dụ chun bỏ dưỡng ai đầm nà ca chỉ mình to tiết nó không cầm rắt chỉ phép runo bỏ cọt đầm bay hà cọt bấm ping tam đầm rơ ca bạch chăn hai rồi cọt rồi cọt mờ khơi tha cọt trơ tai phu ca sắc xa bẩn to từ mũ đầm bay anh ác quất về như ngay được quất mình cũng phải quất làm từ ban quất à chi viêm ro càng nhiệt vơi nó bị đại quất chụp càng sắc sảo nó cũng phải phù hại nó không phải mũi tiết đại dương trong gì âm pi ca bồ đề đá cứ âm bình trì có đôi chia bình trì có đôi chia một cái lực nước nông tháp ban xin xế nước bia để cọt phượt cà hới cọt ai chưa rửa yộc cà phượt cà phong cọt từ tua cà bồ đồng bà phong cứ miền trà nát chấm chi chế thay dù chun bạch bảy dương bảy chế bón cứ cọt ăn vặt nước nông chấm nói nỉ mà nước bia để cọt bên chọc nè cầm rắt môi tu chi thanh thanh ti tập pí cọt bạn nhà bạn bị chập bạn nhà bạn tới quạt châu phu ca nó không có lại mùi chẳng và tỏ móc bàn quạt chi diêm nó bị đại quạt bàn phơi prạ chấm nô hái quạt phu ca sắc xa chỉ mình tỏ chẳng quạt phu ca ai phu ca nó bị thay hái quạt phu ca quạt sắc phu ca bị thay quạt sắc xa nó bị dục làm mấy mình tỏ chấm nè đăng ký quạt chỉ mình tỏ tiệt ní cái chấm nói mùi lõ sắc xa từ tua man thưa ca từ tua man tại chấm nốt bàn tay thưa ca chỉ bàn to đầm bấy bàn từ tua chấm nét đằng chia bàn to tiệt mà chẳng nó không chấm nó trong cào để chấm tròn lực lái cứ ca thôn thuyền núp cụp xóm chấm mùi nâng ca buồn và chỉ ca bớt dương từ tua score từ học như thế thôn thuyền núp cứ chia ផ្នែកយ៉ាងសំខាន់ជាឆ្អឹងខ្នងនៃការពិវត្តបាទក៏ប៉ុន្តែក៏យើងត្រូវតែធ្វើការពិនិត្យពិចារណាផងដែរតើសម័យប៉ុលពតយើងនិយាយឡើងវិញអាចថាប្អូនៗមួយចំនួនគាត់ការដល់តន់នៃសម័យប៉ុលពតហើយប្រហែលជាប្អូនៗដែលការមិនតន់អាចដឹងពីប្រវត្តិរបស់ប៉ុលពតដែរតើប៉ុលពតជាណាហើយគាត់សិក្សា គាត់បានសិក្សាគាត់ចំណេះដឹងកម្រិតណាប៉ុលពតគាត់ជានិស្សិតនៅក្នុងប្រទេសបារាំងបាទអញ្ចឹងមានន័យថាចំណេះដឹងរបស់គាត់ឬក៏ធនធានរបស់គាត់ក៏ខ្ពស់ដែរតោះហេតុអីបានជាគាត់ត្រឡប់មកប្រទេសកម្ពុជាវិញគាត់បកការជារបបមួយប្រឡាយពូជសាសន៍បាទអាហ្នឹងជាចំណុចមួយដែលយើងត្រូវតែពិចារណាផងដែរតើយើងត្រូវប្រើប្រាស់ធនធានមនុស្សក្នុងទិសដៅណាឬក្នុងកម្រិតណាជាការពិត ធនធានមនុស្សបើសិនជាយើងប្រើប្រាស់ក្នុងផ្លូវល្អស្រាវជ្រាវក្នុងផ្លូវល្អហើយដើម្បីធ្វើការអភិវឌ្ឍសង្គមនៅប្រទេសជាតិអនុគុជាការប្រសើរសម្រាប់សង្គមសម្រាប់សង្គមសម្រាប់ប្រទេសជាតិហើយក៏ដូចជាសម្រាប់ពិភពលោកទាំងមូលដែរក៏ប៉ុន្តែបើសិនជាការប្រើប្រាស់ចំណេះដឹងដែលទទួលបានពីការសិក្សាពីការអភិវឌ្ឍហើយទៅក្នុងផ្លូវផ្សេង បាទដើម្បីកំទេចឬក៏បំផ្លាញប្រទេសជាតិទៅវិញនោះគឺជាចំណុចដែលយើងគួរតែជៀសវាងនៅផងដែរតែប៉ុលពតនេះគឺជាចំណុចមួយដែលយើងត្រូវតែសិក្សាជាមេរៀនមានទាំងធ្វើការសិក្សាតើធ្វើការសម្រាប់មនុស្សយ៉ាងដូចម្តេចអានេះគឺជាចំណុចមួយដែលយើងមិនអាចទទួលយកបានទេបាទអញ្ចឹងធនធានមនុស្សជាតម្រូវការចាំបាច់សម្រាប់ធ្វើការដំណើរការអភិវឌ្ឍ សង្គមនិងសេដ្ឋកិច្ចក៏ប៉ុន្តែគួរតែជៀសវាងនឹងការប្រើប្រាស់ធនធានមនុស្សនៅក្នុងផ្លូវខុសការប្រើប្រាស់ធនធានមនុស្សបាទខ្ញុំលើកឡើងពីខាងដើមហើយថា
ថ្នាក់ដឹកនាំរបស់ស្ថាប័ននៅរកប្រទេសជាតិហ្នឹងគឺត្រូវមានសមត្ថភាពក្នុងការប្រើប្រាស់ធនធានមនុស្សអញ្ចឹងក្នុងផ្នែកនៃការប្រើប្រាស់ធនធានមនុស្សហ្នឹងគឺថានៅពេលដែលធ្វើការប្រើប្រាស់នោះគឺប្រើប្រាស់ឲ្យត្រូវជំនាញបាទអញ្ចឹងជំនាញនេះប្រើប្រាស់ឲ្យត្រូវតាមផ្នែកដែលជំនាញរបស់គាត់មានគាត់ខាងវិស្វករប៉ុន្តែយកគាត់មកប្រើប្រាស់នៅក្នុងផ្នែក accountant bà nè khá quạt ban sắc xa nó không ban sắc xa và chọn nó không bật tê rồi còn nó không sắc cọp chia lại đây là bấy miền chìm này đang bình luôn của bạn đây nó bê là quạt chơi mà trôm thưa cá quạt đau chìm này đang đang tạc luôn quạt thưa cá tạc luôn quạt ớt chay cũng đấy bật sao rồi có chìm này đang tới cồng càng nghĩa đại thưa cá chìm mũi thì chẳng mình này thả vậy vậy cứ tại lực quạt từng ở bên sân chia quạt mà bắt bằng rụt quạt tới cứ chìm nét đăng rồi quạt đại từ tu ban bị ca bắt đầu đã bắt ở hà linh tìm đó cứ chia ca mình pro sa thì mà sân chỉ dưới thu ca chạy rồi đây từ bình máu mình men tay mình nuôi mình nhẹ nắng vừa đăng từng ở cục này từng ở thì mà sân dương chạy lên cái này từ bình máu chìm nội mà chìm nuôn là dương mình đăng dương ai từ tu ban chia pi một cuộc sến và hai chìm nét đăng là dương miến dương ai chạy mình lên tới từ đó mình là cô lên cầu cầm càng ngày là bà dương đam bay rùm chậm nay vừa ấy lật Paul này cả áp hiệp vật bà dương căn tay lo bớt sao tỏ tiền mà chậm nói trong cầu này để nhóm bàn lực lang hai tha cả hiệp vật thuần thiền nụ này cứ treo tai miên cả sầu chiêu cứ chỉ cả sầu chiêu đam bay áp hiệp vật mà mình sầu chiêu là sầm làm nụ đi mà sầu chiêu đam bay cả áp hiệp vật sau chia đầm bay ở miền chia cầm nết chấm nét đăng chay bật đất thay thay và hai khi chúng tôi score có đôi chia đam lục chia lục sợi dương bình nết mơ chỉ tôi tới cứ dương đăng hai tha bật tê chiết na sát tha ban na bật tê chiết na đại miền thôn thiên mà nu lo thôn thiên mà nu cú cứ mình chấp bài tha bật tê nu cứ chỉ bật tê tội rồi thôn thì cứ bật tê nu cứ nâng miền ca đi chấm ra này đội Adam bật đất phía cha bàn lược lại bị kháng đam nước non phía xa tụng môn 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 nói cứ bật tê Singapore hay là bật tê Israel cứ chỉ bật tê pi đại miền lệ khăn phum sa nó cứ cọ mình lo dừng dây thay mình lo nước non bật tê Singapore cứ tội bẩm phật miền đây sự nghiệp để phu cả sự cam ấy Israel cứ chỉ bật tê đại nước non đồng bằng đại việt sạch các bạn tay đại sa tai thôn thiên mà nu ban thưa ơi bệ tế ni miền ca rì chấm ran nhạc phù và đôi chân này khi quan tro hay quan triệt tiệt tha nước non ca bị vọt bệ tế chiết thôn thiên mà nu cứ miền hải cặp bàn tay trời từ miền ca sao chiếu nâng ca bị vọt chiết bờ đỏ tiết đầm bay ở miền ca chân này bờ đất từ non bề nhà cột hay chấm đó trong cõi nó cứ khi nhom có xôm bờ chẹp phong đá dương mình sờ được làng thế à cứ ca vị phiệt thay cả, chẳng dương quan tro từ lơ ca bị vót, dương quan tro từ lơ ca sao chỉ để đương quan tro xem cái vận tải, đôi lúc mình đất hàng cơ xuống ở rộng dục dùng cây láng cứ bàn mình chạy phai tha, dương mình sơ bàn dục chặt tục đạn từ lơ ca phát đo chia sầm khăn từ lơ ca sao chỉ để thì, và phù tha ca sao chỉ để cứ mình ca chậm nai có buồn nè. Mà đất sa ta ca chậm nại của này hai ban chỉ ca vị thiệt thảo cá cứ miền ca miền ca chẳng gì tha đất sa ta ca chậm nại của hai ca vị thiệt thảo cá cứ miền ca miền cầm rận anh đang viết sai từ lứa thảo cá bỏ thảo cá chiết bỏ riêng phần này và sân chỉ bật tiết chiết kê miền ca đi chậm ran miền thảo cá chiết trán mà chẳng chấm nai rồi có phê rồi nè cả bắt đầu rồi có bị phê rồi cả sầu chiều
nâng cao bị bọt nâng có tập màn phía rối có mình chùm nôn chả này. Và dây bần tay khu nông cả này đại bật tế đã miên thay vụ ca chiết tạch tuốt và chẳng bắt đầu chiếc xâm khăn từ lưu ca chùm nai chiếc bật chạm dẫn và chùm nai chiếc bật chạm đôi xâm đạch đại chôn dự trăm tây bàn lưu láng hay thả chùm nai chiếc bật chạm cứ ọt ách cắt chanh bàn thì cứ trở tay bắt đầu chiếc riêng rõ khai và chẳng sau bị ca chấm nai chỉ bị chạm nít cứ bàn dương ai bị phết thập cá sản xuất phu cá bị vót thập cá sau chỉ riêng là cá bị vót nít đối chứ nè chúng nói trong cái cứ trong gì thà cá bị phết thập cá và sân chia thập cá chiết ai còn trộn bán cứ cua tại phật cá yết chết tục tại yàng sầm khán từ lứa cá sau chỉ nít mà chẳng mà tệ bọc nhóm cứ bận chập trầm bận đấy hay chỉ trong cõi kim sôm thay nhau nào côn chấm bùa để bận đất sập hè cam chi để bàn riệp chầm về cà pì pì sa tóc mù lấy pì thôn thiên luôn nâng chân nong cứ chỉ chân nong để cà pì vót hay để bàn chơi nằm nàng xuống phàn cà để rụp nhầm toát chồ rùm nông miền bắc tây nó bên này phải sớm mặc quần bàn sôm thay nhau côn ai đâm hội sự văn lý đại ban được làm ông pi côn yêu bài ăn thịt thiếp từ lời vị sai thôn thiên mà nu hay khi nông lúc những bạn cọt sầm quan chia sầm khăn cứ ai đam ban sầm cọt hôn phong đá ông pi thôn thiên mà nu lõ nòm ơi sầm công ri chìm ra ông pi ca bị phết thạ bị ca sao chia ông đi chia cả ta sầm khăn na còn bàn tay khi nhom co mình hiền ăn thari bài vậy bàn tay ông đấy bàn chia bàn to sôm cột ăn chơi ai đam đào ăn sàn bàn thưa bạn bằng hàng xôm anh nhạt đọc mà đấy và chia bát thấm anh nhạt kiếm bát xôm gặp phải cung và sang group ống xôm group đó đầm đất phía cha sốc túi và thiên điện và phía Campuchia hay có sống do cá này sống cổ rộp thay mọc khôn chụp bùa sẽ cái đây hình chơi chụp bùa sau sau cho có và xã phía xã phòng dụng chôn Campuchia hay thay em tiếng bắt đầu kể từ vô chỗ đồm chìa cả nạ viên không mân được thay đi thay em tiết và sống cổ rộp ác khôn ai đầm đất phía trá hay ai nhạc trong bát có sống cổ rộp đó là ai đầm đất giang phấu ở kẻ lịch hai ca này điện và phía Campuchia nâng chỉ đạo xung vô về tất cả tổng mùa dưới này bên này xong cổ rộp ai đám lực tình tiêu lộ lộ xây bằng đất sự phía cha chỉ cả nạ việc khâm mân nâng chia phía xe xong cổ rộp đó thà bằng đất sự phía cha lộ cổ rú nạ cổ rú nâng nạ cổ phong tam tán phong đái nạ tam bà bọn sọc xài bà mình tên tới môn lạng máu về là khơi lộ biệt và rẽ cho tập thầy của nơi trong cõi và ở đây giấy mình bình thật sụp túi lộ miền xa ta giấy ở hết trong miền anh giấy giống miền làm chân được nhà đá còn một tay sầm nang muối thoáng ai đam được tiêu việc không mình bị hàng đá luộc cọt con trán từ lứa cô nhiều bài mà từ lứa cô nhiều bài bẹp con từ lòng say áp vào thôn thiên luôn dường đi chẳng thế trong cái thà con cu mơ pê về liền tích tới chúng phải cho thấy chập mùng này bắt bằng hai anh ta cùng bắt chúng tích hay nâng sao cho bài bàn trái nâng nông bò để bọn này Campuchia thôn thiểm luôn là Campuchia dưỡng có đôi chia sao cho bằng niềm chia bắt bắt còm nè nâng nông bị xài chuối đó cả về vật thôn thiểm luôn là tây Campuchia dưỡng mà cái bát chia sao mà chất cái nạn cam cần nặng cam ma thì ca cần đào một rúp này xã biên xã phòn dùng chuẩn Campuchia hay pro hai chi ăn vị thì ca dùng thằng mũi ai squal rồi vẫn squal có một tay bệnh dễ biện cô sang cám tay chỉ squal sang ở khnề mà cứ so so con nâng hai nhẹ thưa cam phiệp chỉ nhẹ rồi bắt đầu nâng điệp chấm cam thi cô sang cám đi mà hành tiết tiết dùng nâng dây thà mất bàn thời thương cô sang cám bà chỉ hôm nay mũi này phía bẹp quán nâng thiên là bọt ở bao dưới ngày này đây bà mình tên tư và thiên là bọt ở ngày này thông thông từ lì hay ai này dây cho lạc cả nạ từ đấy
bật bị sao nâng cả nội vật chụp chế và ra chế bị cay bật tết có chơi đấy tại chúng chưa chạy tha rướng nước nông sọc mai vẫn còn biến chơi đấy đây là dây chạy tôi nộp tiền bán đi chẳng để sao chúng bạn còn ấy chỉ ai dây bàn thay chỉ phải lật tập hồ rồi bỏ đi chúng ta phía đấy và chúng từ từ sinh nhà bạn nộp đợt pi bài nhà bạn cho quốc pi đình từ từ phía pi sinh năm pi pòn bảy bà hay chia nhận sẽ cái tên mình tên từ bà mình men nhận chủng niên khang ai bị vọt thôn thiên mình nội tề chẳng nhận sẽ cái cho chặt tua lệ hay khi ông bạn thưa hôn vợ mà chuyện luôn bà ông pi tha tá than đập hiệp dương mưa tua lệ chẳng ao cái đấy ông tê tiết than đập hiệp thôn thiên mình nội dướng không ai dướng nơi nơi than hiệp cho nội nà bà tại anh nhà được chấm bát chập đau vì trước đây tịch sân đài mình tên là bị đại trôi được không công tịch và thiên bật dưỡng đăng đằng o khăn ý thà đẹp nhóm chỉ nhẹ sẽ được cách chưa chạy thà thun thiên lúc bật á vì chỉ cho ân khăn non này cả áp vọt sân cung chiệt mình là sân cung mê mình tên chẳng sẽ được cách chẳng dấu bái cứ cục tật tập hiệp bằng o này cả áp vọt hai nơi khăn non trước đây này cầm nán sẽ được cách cả ta pi đại chủng bò hay cả ta tầm khăn những cái cứ cả ta mà đâu không tầm đòn human capital và thôn thiên manu hai nấng phải chạy vị trí hai đấy bằng cả ta pi tầm khăn miền ca sát xa chỉ cho ra làm bấy phải chạy tốc cái này chạy đám mà rối điêu là đại lắm cứ mình nuôi dưỡng ai cũng lật bàn bị chơi ăn chương mặt đào anh ấy hay cái ta này mỗi nấy bằng cái phải sẽ tập hiệp sẽ được cạnh đại là mình nuôi dưỡng nè thưa ơi vì miền cạn tái cả lai là khăn ông là tự cầm thì họ tụi muối có phần tái bà dương sở rộp tới chỉ là nạ macro ba này tháng là tập hiếp này là tự cầm khăn ông sọc thằng bốn nâng vì hùa vì bản toát đấy kì kết thả ai cho bàn tại vì ông lấy cái total production frontier bài chỉ ai nhạc sẽ tự cách dục biển nâng thế sắc xa mơ bà thay đi tới nâng xoay dôn bà thay buộc bà dây chế ruộm chân vì miên rương tra nâng không tỏ tiệt hay cứ mà nâng nâng hai cứ sạp chọp cho người bà chạy chết là bài cài chân này ở miên cạn là miên sạch tập hiệp bà hay bà sạch tập hiệp chỉ value ad chế tầm lại bà thay mùi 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 việc bán chía là tập cam sở rộng mùi bà bà tế mùi đại cạn là miên sạch tập hiệp tại miên cạn tạc cạn là bà hay dân tế dương mẹ khi ông vô tầng ở khánh khi ông vô tha cả ta thân thiên mà nói ní với sầm khăn chia chồng bong thay mà đón nước khúc tất tập hiệp tầng ở này đầm nà ca áp hiệp vọt và tế chết tầng mùl và thì khi ông dây mến chàng mình tâm tay sầm cung thế chàng sẽ tập kết chàng này vô bái hai tất tập hiệp ní chàng ai cho lâu bình chàng ông bị chuộc cháy có đối chia và đá cháy phòng này nên tam bật đa bật tê mua chùm luôn dựng đăng đuôi mà hơi ở vậy được cả là nơi trùng xây tiện này bị phục lộ từ xa cả tam mà luôn bà hay chúng trăng bên tên tới đại chia sầm nua hơi đấy tẹt tông phải nhà nào thật ta thôn tiên mà luôn được bao bật tê mùi hay từ xa trong một vì xã hiệp xã con dụng chôn Campuchia ai thà đào tràn từ lời dụng chôn và crom dụng chôn thật ta dân anh kết thế chỉ po cháy đứa con chia bản đà xà thôn thiên mà nốt đấy chỉ dân tiếp tiếp tới đại dân tài để prau biển đi mà thế đấy không công tách thôn thiên thò một chiết mà đấy bà mình cả chào xua ta thôn thiên thò một chiết để thì họ rải bề cạt bà anh ấy chia sầm nu để mình cả bỏ sai để chạy khi cho đàn chắc sầm nua nâng từ đáy lắm trong xua ta chốt một thôn thiên mà luôn ai xua sầm nua nâng ấy hay trong cách tha sầm nua đi dường đồng chí diêm sai từng ao khánh nơi nơi trong cõi ai ta trong đồng chí diêm sai mà sầm nua nơi khăn ông kịch bị chọc nơi bọn anh ra cùng một bọn nhóm hay là ai miền comment từ tua comment từ thái pi pi nhẹ châu rùm bà mình không lên dây pi chung mua bất tin bất chấn luôn là rap mình rằng nẹt đai sạc cam hay thua ở bờ tây cả lạp chắc mà nâng nâng ấy
hay thôn thiên mình nói dây bị nẹt đại lên không pua là hô đó nẹt đại châu là trai chặt tơ vinh và hay bên tên tới ngày ní bây giờ mưa từ lơ cái nặng việc mẫn cứ anh dây ba chưa có chọn mà miền tràng khang ọp rúm miền tràng khang anh đam luôn tiêu vì ca nghĩa cái xuống ca nghĩa ai ta khoa muối khang sọc phìa của thôn thiên nước có thời dây bị sọc phìa đài và tại khi mọi miền chúng ta đang khang sọc phìa đây riêng đường dây kia tinh tiết thật ta bà dương bình nhất mới từ lơ thôn thiên mà nu dương bình nhất từ lơ cả tài khla và à lỡ chỉ công tây rúm sầm ráp bát tây cam chưa dừng bạch tân á chưa ai sống nước khăn nóng về thế chiên là chạ cam chưa dừng dương đang chỉ rúm tha cả ta thôn thiên mà nu nấy chia chỉ cô đai trong bong ăn tập phim hoa thì thả bà lại bà ăn nát muốn muốn cứ dương dễ làm phí tắt lớn play mà nu mình rằng à lỡ đồ à cứ mà nu tắt lớn play mình à mà nu play tắt lớn bà cứ mà nu tí mùi à tập phim nơi cả ta buôn đang tập đá có phần tái chỉ cá cài đặt play play này cầm rất ăn tập phim hay khi ông tập tại ban sẽ đạp bắt bằng hai như là bò cơ xuông sẽ tập kịch nơi sẽ phi cả bị sập đam môn đấy làm pi pon mà phải bay cả một nước còn nó cá ấn thải bị cả sản phẩm bị sai ập rum bị sai ập bị vọt thôn thiên đối với nó đấy ta mình dạy cả lời cầm buộc con là phi ập rum cả bản đồ bản đào chuẩn nhìn vị trí chỉ vẽ năng phải chạy cái tết cục cầm rật nít chia clear rum để kiểm tỏ sáng máu tụ bay thải dương cấp phong tế thời miền tung chầm nai chỉ cho ra từ đây vốn có tay đi thả bám mình trao thì ca vô cho đạn nên không ca áp dụng vót thôn thiên mình luôn bà hành chấn trong quả đăng đấy thật mình ca lang của má nên không chầm nai thả bị ca chết không sai ở trong quả đăng thật cần mà cần chỉ cái chọc luôn đấy cá chầm nai rồi bò rọt dướng bò chìt dướng từ lứa vì sai thành cung một cách bà ba dướng thì giấy chìt tu lê bà khi ông xôm chút ăn về thịt cá tay cho mùi khi ông thích ông phí tu lệ bà chia chôn dưỡng đọc mùi liên nhã bê thuê chùm rươn phí bọn đọc bùm bốn đọc pram liên cả la nhưng xôm dây lệch mùi mùi xuống dồn xuống trăm lấy bà chậm bắn ai tham bà đọc bà mùi liên nhã thì cho lệch mùi tại đây là hai bà dương dây phí krom mà dụ dọc dưỡng thế cái do cô đọc bài âm và bực trong khó chui cài trong phong ai đom chơi một bài khang xuống phản ca phù quạt chia mà trả cầm sân để ca thôi lại thôi chùm ni chùm rươn và pi ảnh dụ số đó đọc pram chứ lắm cứ miền roughly lịch mũ sam sắp rồi và pi đọc pram đó học sắp cứ học sắp kia rồi và học sắp kia rồi lên tịnh tuổi và giờ học sắp phía rồi hay lơ học sắp cho nắm cứ bà hai chạy đọc phía rồi và này bây giờ giấy phí chỉ chuẩn luôn chứ bà mang này thôn thiên mà luôn này sọc dưỡng á nè và hay đấy là dân kết than nè đại chi và chia chôn sạc cam năng ấy cứ phí nè học sắp phía rồi năng ấy vì dụ đọc prám đó là dụ học sắp và cứ nếu không cồm nít ai đã cồm nè sạc cam này và active population này cứ nẹt đại lời miền phía mòm toa nẹt từ châu ruộng toa lời khăn ông sai sòng vạc lật tạc cam nẹt co sang chiết nẹt ấy lúc bờ phê thằng ọ bà bờ học sắp phía đó dân kết mưa tới khăn ông từ nào đọc bờ mũi liên nẹt bờ hai chợ đọc liên nẹt đại chia bị chia chôn sạc cam bị chia chôn cam chia sạc cam châu ruộng đại toa khăn ông sạc cam phía xịt cây hai bờ dân mưa ai dụ chia một súng nơi sọc dướng vì chỉ chôn sạc cam miền và phân năng vì chỉ chôn vây khmê nên mình cả lang nên mình cầm lang cả nhà miền ấy chớn thật ta miền chủng nhiên ấy khang là không làm thì tiết dừng vậy thì phong đã thay chủng nhiên ấy kìa chẳng thế mà phải sam sập cho năm tiết dưỡng nơi tại miền lạc nạp cuột bị chèn bởi dừng giờ một tí tất tập hiếp lấy thôn thiên mà nu và hay chấm xôm chủng nhiên phong này vì crom mình nuốt đại hai thà sạc cam đọc phải âm từ học sập chân đi bà đọc pram từ sam sập chân miền bà hai sam sập phía rồi bà
hai ba pi đập pram tới sai sấp hai sai sấp rồi anh tạm dùng đấy hai ta dụng chốn đó nè và sai sấp rồi chả ăn chất bẹt cả đá và dân ba pi sam đập pram từ hai sấp cho năm vĩnh cứ chieng hai sấp rồi không bị maintain và mánh không dễ pi tu lệch lệ mùa mùa sủa chạm lấy dây bị côn đập hiệp thôn thiềm nối dây mình côn hiệp bị mạnh sầm rạp cái nhóm ai ta chấm chắp anh gọi tập bay sọc cục hiệp cả ập rốm nâng cao miếng cao nhiệt phở bà nâng dây bị côn đập hiệp này thôn thiềm nối lấy dân mừng ở cái này sọc cục hiệp tới trong bị chạy bị khang đai mấy trong bọn mình chủng niên khang sọc cục hiệp thế hay có một tại thời kết cứ tăng phí nó không phù bà sọc đai để dựa miền đồng nàng khang cái xuống khắp ba rồi còn nhẹ chùm liền để chui kết khi em pì đường đi tại chỉ riêng tầm khăn bên tên miền ca sai chưa chán nè đấy cả đi lụt lo tăng pì chập tay chập cầm nát để không phù máu phía đó là thịt phố đó cả đi lụt lo rồi bỏ bục cô rồi bỏ mình đang ấy cài màu bà hay những anh vậy thằng ở khi bán bạn hai bẹp con từ sọc cục hiệp dương ní hà rùa bạch thâm và sẽ va sọc cục hiệp xa thiền nã anh à may cả bà cường nhiên sọc cục hiệp lấy chất rất tài riêng sọc cục hiệp này và tay again khi ông ọt trùng nhiên khăn lăng tế hay gọi miền bàn sài chiều từ lời đường này cả ta tí cứ cạo rùm và thôn thiên mà lúc không ai dương bởi chỉ tua lấy nẹ để che xó ạ cả chốn cứ chỉ tua lấy bay sập bầm bay phía rồi chiềng và bay sập bay phía rồi chiềng và ta trai mình tên che xó nếu không đăng ấy cứ nẹ mình chọc bạn thầm sát sát sam sập ram phía rồi và tua lấy nick trong sông đọ sang chỉ bị khang cái xuồng ập rum thế mà chọc bạn thầm sát sát miền sam sập môi phía rồi chọc bạn nụ bị chia lấy miền mà pay vào môi phía rồi chiềng chọc bị chia lấy tại bay cái việc của môi phía rồi thế chọc tại nhà bắt và hai bay phía rồi đấy chọc master bộ cho môi doctor degree nhà bắt và nhà bắt cho phua năng bản đất xôn cái việc của môi phía rồi nhưng mà dương dạy tha bậc không cùng bất đồng sắc xá thôn thiên mà nô dưỡng bộ của chỗ khá tại nhà bắt và nhà bắt cho phua hay doctor nâng cao doctor tiết cứ miền và hai dạy bay phía rồi cả là bà kịch chỉ tu lấy và hai chỉ chiên cái lá liền nè và chiên cái lá liền nè hai group mục vị chia thằng ở chàng chia xa sông cốm nó vị chia xa bật và nhóm miền tu lấy mình chỉ nuôi tại toàn lời ca thì chỉ tách trong ai chuẩn bị chun chỉ lấy mùn mùn bàn để ra chuẩn bị bộ xây tiết hay cho bẹ con chỉ mỗi ca nghe nắng hay việc không được hàng đám của miền xuôi đây thằng mấy tách hai thà nè vị chia xa vị chạy vị chia và nè chia xa bật nè bạn trái chia đọc buồn chùm liền hay là không năng ấy tam ca và mô tân là nấy ở phía sát ban đại bẹp quán tàng cơ xuông một tì xa thiền nạ phải dưỡng xin sát ban đại bẹp quán chất sai sập sát bán bắt chụp bán đi tù lịch đại dương miên nơi không đáy cứ nẹ vị chia xa và chạy vị chia nơi cam vị chia dưỡng miên chương mà mơ nẹ và chạy trên chia đọc buồn một chùm liền được trong dây mình chiêng mà mơ nẹn đi cứ bại nhà bắt bấm bay pon pi rồi bay thật này ai hay master mà pon bấm bùa nói chiêng bà doctor miền bấm pal rồi bay thật buồn hay doctor khang sọc kha bị báo miền chất mà pon nẹn đầy bà tên tu lấy nhớ toán cục quan toán chọp ấy bà nơi ai tu lấy lương năng tiền hay bệnh dây dịp hiện rồi cứ nè đại miên chủng niên khang vì chia sạc và chạy vì chia ní chọc mau bị khang thuy và dí cứ hô đo chất cây sắp vào môi vừa rồi rôm đang chọc nơi không sọc thôn dương đại vô dương là gì đấy mà nhân rốc chọc bị rốc máu tập bay cái biên bờ vừa rồi bởi ảm rết át ban môi vừa rồi phòng ní chia tu lấy tru ông pi sanh nhập thôn thiềm nô dương hay trong cơ tha
tua lên để chôm và hai chun ní cứ chia chủng nôn mỗi cái lang hay chôm bát không niêm chia sẽ má chật cần đá này xã phiệt xã pon dụng chôn cam chía tay miền đồng ca ban và say chụp chủng môi nâng ai tháp ôn ôn để cho quạt phiệt chơi từ điện và nhà bát tròn cua cài bút tết quạt tay nhà môn môn chơi những quạt màu sầm tay cá cua sòng chủng môi ai đom bát thiên xã phiệt xã pon dụng chôn cam chía hay bị một chân nam từ một chân nam khơi thà chỉ tăng đắng nhạc từ điên vô nhà bát bài nhà bát là bài nhà bát tròn cua không bị say bị chia sạp bật nước miên miên cà cà lang và miên cà cà lang tràn hay trong cái thanh ní chưa đường trời ní chưa đường trời nè cái xuống ấp rốn co cái phong này thôi tới từ lớn mồm đằng đây và hết ấy giấc mơ từng ao khnhi việc của mình khang đam lục miên sa hàm pi đường cô nội vô bài để bẹp quan chỉ tràn hay khi nông ấy cứ cô vô bài em pi cà bị vót bị say xả cảm giấc trong phước bị bật cấm mua là than xả cấm rồi bỏ cam bị chia dương và diversification và thêm mấy cũng ao dương đau tại từ lơ mua là than phải là cam tại mà mục bị mục vì ai risky nó pe đại dương mầm ra ao chi xa cây một thiệt thì hóa dương dễ em pí cam phải lết thậm chí em pẹ vì nạn phong sản phẩm cam non chành hay tại nhà cả là cái mình chăng nó pe đại buồn năng kia này ao toàn là cam chứ toàn cam chứ dân dương thử chứ bầm lại con này áp vượt con anh cũng bắt đầu từ lứa cao lật cái ai mà từ xoay đó cũng xa cam khang electronic cũng xa cam thun một xuống thun hôn đi chợ đàm hay tâm nó có thử vừa bị bật cam thì xa này mình tâm tay bắt đầu từ lứa thì xa đại dương miền cỏ máu thở hố thì xa thay bật thay tiền vậy bật nắng xuống tại vừa chạy xa đánh xa chọp cho mùi nắng ca rốt ở toàn này ca bật đâu bản đà bản đồ hay ở đà liệt thôn thiền núi dương mình chỉ đường xa mà nhè bà thì tiết dương phía sang ở cái này hay chúng cái thà nhà sẽ đạp cô đại vào nhóm ngày nít phải chỉ bong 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 chuyển chiêng buộc cái nạn việc không bận hay là kêu nè kêu ai thà bởi khi ông dạy chỉ lại cái nạn chấm buộc biết mình chấm buộc là kêu nè kêu thì kêu chấm buộc bong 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 chỉ giúp với chôn được cái này bà vì sai mũi tiết để khi ông dạy mình bày còn được hiếp đó cứ cá thưa cài dương sầm nắng ngày nay miền lục tiêu bị khang cái xuồng cài nghiệp đọc đào chỉ chỉ việc sầm khăn này cài nghiệp hay dương tay thành dây ba nhà ha job mismatch liên job hay thưa ca na ban thưa ca hay thưa ca không chung niên rương tràn và hay chung chưa chạy ta cái xuồng cài nghiệp đọc đào chỉ việc lục ban thưa ca như tràn này tại đã thưa này ta không nhưng chìm phật đây bà hay sầm khăn dựng đăng thàn ở miền cao như cho anh thế này thời phơi hay sờ bài chân na so so có sông dọ cá ni ở côn đảo cơ xuông cao như bờ đông bờ đào chi chỉ vẽ tam dạ lục tiêu việc mấn để tay để đo cảnh sát ca đảo so so có và tiếp trong cam phết để vẽ quan chui bằng pin của vạc hạng khi tập vinh tập màu hay đôi khi đây thì mùi cơ xuông ập rôm dụng chân cái là cứ dựng bàn sát ca như chất nhất không cố đai tới mùi nông bánh hà ni thì tiếp một sao máu khi mình xông do cả rải đạp mình tết thật sò có bàn phơi ấy khá chặt to nắng cá co sang tùng thiên mình nâng và cá nghiệt vơ bởi dương mơ chỉ tu lệch để khi ông dạy mấy con mình đu ấy dụ pi đập pram từ học sớm á để hay thật sạc cắm á cứ miên cá nghiệt vơ bảy sập chặt bảy sập pi rồi chia tu hay không cho nào nâng nhẹ thưa khang vì say cả sĩ cắm miền chiêng bẹ cả đá hà sập pram phía rồi khang của xa cắm chất mà phây phía rồi mà đọng bấy phía rồi chiêng xe va cắm mà phây và môi phía rồi chiêng nhưng mơ khuyên tha chìa ra chân na sầm quan rùm này cả bánh chạy cầm lăng phô lạc cắm đấy nữa hai chìa toàn trai to bà mán tứ à vây đặc trông dèm bí bị bật tạc cắm của xa cắm mê bà ở toàn này buộc cả sự cam sụp cầm lang pull cam nơi chieng bẹ cả đá lượn lên tại giếng phơi tùng nước cam bị say cả sự cam đá việc sạp chóp đẩy to chỉ môi nắng cái hai tha u sa hộp này cho cam industrialization phải chạy kia tùng nước để toàn nó bánh hà chạy chia xa phải lật chi khuôn này sai chưa bắt cắt bụi khuôn này bà nắng cứ cả sự cam
đại ta upgrade tới chia cùng đất mũi tiết nắng cứ vì sai nắng càng là bẹp bòn kia bà tại bữa tour lấy ba trăm bòn này dân miền đấy cứ mình toàn xài to về cho mọi người bàn chân chuẩn đất mũi tiết này là dân cua tại gì ông pí ca miền ca như thế này cho mai ta chỉ chuẩn đất ba vùng cái chỗ ấy để toàn thôn thiên như này cứ nhẹ phớ chấm nạ sốc rồi còn nhẹ đây mình chấm nạ sốc đòi khó cho bà cái cứ quát tới tam dạ công trá tới thưa các cây bột tì mình chăn cua xong đấy là lấy hơi lôi được con bột vào cho sọc với cô cua con xong con này bà ta vậy đại khi ông như vậy ní chấm chưa chạy tha again cái xuống càng như ban thưa càng như chả ấn chỉ không liên chưa cái xuống tập tu vận tốc có vận tải dừng biên khi tham biên vào hà sa chả na vay vào hà từ lơ đường nè ta ao mình được ao không ai dừng từ thưa ca chia sẻ co cái ấy mình chẳng thế mèo chống nhưng mình cần chẳng thế tới bậc cai pin lối à vậy thì dân bản chúng điên bà khi mình đang than nhẹ từ thưa ca to lắm quạt lục bạc phần má được quạt cái thả năng chiều cả phần má này cầm tay thì mèo chống chiều cả mà phay sang rồi cho năm muốn dương tay thành vậy và tê chất khang dương và cai copy dương hai đấy à copy đang bảo không chọn và thay môi tiết vì chỉ bục chia sẻ nhiều bài mới đó này, chạy thao reverse engineering ấy, vị phạm cam tại tập lập bà rùm copy, hà lấy bút tê đại dương tha cái copy nó cái chép lật khuôn kế do mình lụa dương là pra tràn, chắc đôi khi đấy, bút là co cây bút tê đại từ nắng cứ quát thấy tay tứ upgrade skill luôn anh, ban lôi hái upgrade bút time tiết bà upgrade chấm lưu tuy ho mùi cho chất tử để sạp to lắm không là tôi sẽ kết mùi tư của rế chú bôn mà nẹ quát chơi thử bốn chú bôn là co sắp sát hay cài mắc quát bị chạy ra đòi xa tay bầm nâng chỉ vật phục quát quát chê quát lùi mơ kế xua kế ôi kế hạt bà hai anh tới quát chê xa cặp đáy cặp bà lắm phù industry nơi của rế thông mối cứ cặp bà lắm đáy mà tắc ấy vẫn còn mẹ hay do xa thơm mất, rồi đại nắng xa tới trên chỉ sạch mùi, anh nắng chùm niên, hay quạt vọt cái đấy cật lùi, mà khai quạt rò ban rò quan, ai đo mờn, hay on call, mẹ này na chả hay quạt được thưa ba này, nhé, hay sọc máy giọt miên đấy, quạt thu luôn, anh ấy quạt chia hoa tụi mùi, đại dương tha thở tái, thời điên sôi bị kế, ban lùi hay ban chùm niên máu sọc dương vinh, ní chùm cơ tha chia tất tập hiệp chạy sợi mình chẳng nuốt đại dương cho lòng bình tráng mơ tờ lứa than tập hiệp đấy thôn thiên lúc nơi nơi dương bà hai mình khơi nhạc một lưu nhạc một con cua hấy cái ta chẳng bay để khi ông dạy mình sọc tập hiệp cả ốc rôm càng mình càng nhiệt vừa cứ chia cam hiệp chấm bong rồi bỏ so cho cò bà dương ban phơi càng nghĩa tại bồng pinh chui bồng pinh mình thêm tại cả xuống sầm mấy cả đôi chia đi thà bị bán hay dừng miền một tận áp hiếp hay xong bắt to cho rùm hay khi nào cá này có xong ở quân đào phong đai đào cả xuống ở vùng rượu trên cái lá đài tay tại bắt đầu cảnh sát cá hay ban thưa ca rồi luôn lo nè và sự cam áp hiếp bố sự cam áp hiếp tặng bay đi xuôi vô lên so giờ có thưa ca chỉ mua dụ chốn làm bay bầm rá ở bị giao dụ chốn và hay bị giao dụ chốn làm ca dụ chốn đây gì bay thạp buôn đó thay mũi tiết thì mũi thời miên sọc phiệp lò ban sọc phiệp lò hay thời miên cao rum lò thì nhà ba căn được pu sala căn là lò mình rằng còn được phiệp lò muốn lấy căn là sao ban cao rum lò hay miên cao như phơi lò vẽ khai pu thân nặng pu ban tặng bay đang hay à thì buôn là so co chủng rồi nãy cứ cà chay đồng lệ từ vinh bè đồ mình nhận sĩ ca chay đồng lệ cho rum co sang thành cung được ở nhi hai cứ chia tất tập hiệp muối này cả áp bị vọt thôn thiên một lúc và cọp đói thì ra tập hiệp chạy sau đây tới tám cái hai tha pan ca nghĩa này mùi này mùi và nhóm mình biết pê chá là bay lùm ất tay lơ chấm sao mà này thì rất sung túc tay lơ à vậy đây chia sẻ cam hiệp soi co thế còn phần tay khi ông chuẩn bị bị hàng đám cô sang cán chia sẻ cảm hiệp volunteer đó thôm muối đại chủng rối nhau ấy dụ vật chôn dương quá tất thớp toàn bố đại khi ông dây mấy nhé
đáp việc cho mình toán soi soi có thưa chỉ mua dụng vật chuẩn mình thưa sầm rạp dụng vật chuẩn đấy nè bạn chẳng ao dụng vật chuẩn cho đúng toàn thưa toàn mà thưa bây giờ không ai khai chuyện đã đặt nón kế việc của bạn phần màn bà ắt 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 ao dụng vật chuẩn dưỡng trăm tờ tua phò này thưa con ấy cũng nhất đôi đào miên ấy sna máu thưa từng ngọc này bà hay nhưng cái ta à phía khó khăn thì mình tích gì thưa chỉ muối hành thưa ao nhưng buộc trong lưu cho ra dụng vật chuẩn dưỡng vậy khi ông ăn miên học cà tì, khi ông mình tới ban phát lo cà tì, mình thì riêng giờ la tầm muối, kêu tầm muối, cam vịt thi sắc xa tầm muối, hay ấy mình nhẹ lệ muối, mình nhẹ tiết bạc thằng nào, ông cà đây khi như ta, bà riêng thà ba xong giờ la mình nói nhẹ sơ cái riêng này, mình rằng, chẳng cứ sầm rạp cái nhóm, bà riêng về âm pi thun thiên mình nói hay again khi mình về ví dụ cho nó ban cho ra, cứ bắt đầu trên ví dụ cho mình nhẹ nhẹ là ngay, cũng khi ông còn nhẹ control hướng hướng sất đây bệnh dịch bị sất tại số người ta dụng chôn dưới người điên cái đời ban cháu làm việc cả tập cả cạch ca được tua khó trời và đọ xong đây lục ta ly quan du đẹp quan hướng năng đài con đi dây tha bắt tê muối đi chuẩn bán mẹ là sao chưa thập tay cứ vì này cứ mà nẹ xoay đăng thạc luôn ấy từ tua khó thở ấy hay thở vừa ấy hay ai chạy lại ấy bàn it's not democracy it is the discipline that move country forward that ធ្វើ ឲ្យ ប្រទេស មួយ រីក ចម្រើន ហើយ មាន ទស្សនៈ ច្រើន ដែល យើង អាច និយាយ គ្នា បាន បាទ សូម ឲ្យ យុវជន យក គេ ហៅ ថា mindset ការ គិត ថា ក្នុង ខ្លួន ឯង នឹង ខ្លាយ ជា អ្នក ដឹក នាំ មិន មែន ជា អ្នក ដើរ តាម គេ ទេ បាទ ខ្លួន ឯង នឹង ខ្លាយ ជា អ្នក បង្កើត ឱកាស មិន មែន ជា អ្នក ដែល ចាំ តែ រង ចាំ ឱកាស គេ ផ្ដល់ ឲ្យ ទេ បាទ នេះ ជា ទស្សនៈ phơi chất muối sầm khán hay thở ca bật đó và hay cơ xương bẹp quan bàn thưa chán hay so so có của bàn thưa chán nát đá nơi khăn ông ca nghiền ní hay kim cất tha bà dương dây ở đó cố đại áp vào pi pon sam sấp pi pon ha sấp được việc mình khang đam lục bàn lược đây hay kim tha dụng chôn nắng cứ chia mùi than cứ hay và cầm lăng cho là co sầm khán này bị bọn hà sập bởi dương dụng chôn bèn tên tới bởi tranh phí ní tới nón thiết đếch mà phê cho nàm mà phê một phần cho nàm tiết ngược móc con đợi bị bọn hà sập tới chẳng quản hà ngược móc tê dương tăng tờ chứ say chẳng tế ca cho ru một bọn mà nẹ bà bởi dương miên nẹ đắc nôm cho ra tránh phí dụng chôn nẹ nẹ bởi tê dương tờ lươn này bởi tê dương tờ lươn hay đôi bà xa có sẵn đại lộ miên phòp đi dây không chăm tôi trên nơi đầm ná tôi sẵn cách cài bởi tê muối dọc dương và trang đào toàn kế tỏ rốt từ thưa ca mua chụp pi hay chấm và hai chế lộ mà từ việc tiếp tên nào cho ngài cái bài dương này và lộ miền xa tha bởi trang thưa nạn đặng nón và che thưa ca như tội tài và ở ất on hay sát tay chia và xa miết để dụ cho chôn những ai do từ bị tràn ná do từ kết cu và thám hay thì sao tại bánh hà bê về lía tạm bật tới khi ông miên chấm đợi mùi chấm đuôn tiết chấm đợi trong cao thì xong mà phải tổ chấm đợi trong cao mùi tiết à lấy chỉ tất tập hiệp rũm bây tầng mũ nhưng mà khuyên thà giọng dưới miên rọt thà ba tầng mũi rọt thòm lên tầng mũi con ngầm lăng tầng mũi ấy tầng mũi xong tập hiệp xe hiệp hơi à vậy thì dân thời ca đồng bày mù phò vợt tầng mục tu sẽ nạ chết rũm tầng mùi anh ấy chỉ ca vô khơi bậc nhâm ấy mình chỉ tu sơn đạo phó so soi co đấy tu sơn đạo chiết ruộng tầm mùi dương nơi bài hai trần bà tam social media nên đi ca vô bài khó khăn ta bẹt mục dạ đặc khăn đi ta bị khắc lịch luôn thằng luôn anh không ai được khăn đi này bà hay apple bị giáo chiết năng thử cầm nạt làm bay gai thà địch lừa tu mùi dân lừa cả pal mùi dân trái ú chạy tới cô đại tầm muối miền muối chạy chơi chạy làm việc ở tới cô đại tầm muối bây giờ tới múc rồi tới sao phiền chớn chạy tới múc còn bà ta bà miền nhà rí tới đái tại tới dừa chẳng bà dương miền tu sơn chiết rùm tại muối nhưng chưa chạy thà cô đại dương pì pon sam sập cái đói pì pon hà sập cái đói nâng sầm lại bán hơi sầm lại bán lươn bà chẳng thế để sao cái ta phê liếc nhưng mà xong phải chọc bọn anh ta cùng bọc nhầm tại bọc bánh ấy hay những xong rung chăm comment có đôi chia sầm nua pi
vì ông Việt Ca thằng mua hay chỉ trong chóc trong bát xôm vừa rụp thay nó con chỉ thay nó tiết chun thì pua ai làm đất phía cha sọc túi cái đôi chia mình tây rích ca cầm đập thân nặng cầm càng nghĩa này điểm đất phía cam chia sầm rập ao cá càng chơi đo sạp phía sạp quan chụp chun cam chia thằng xôm cướp chun po đo ai làm đồng tiêu lục sấy sang phong đá xôm chụp bát tay thành phật phật tiếng buồn bát ca dục cả nã sọc hạp lẹ cầm bay khinh lai xôm mặc quần trong cơ hội bà sông lại mà quân ai đầm đào ăn sáng đào là bọc bái còn một tay một toàn oh. Bà quân tràn ai đầm ăn lực chung vinh chung bên capital năng motivation từ lời bánh hà thôn thiên một lúc chìm xét từ lời dụ bà chôn tay một đoàn ai đầm sân nào ở miền tết sân chết rua mùi đài là nế chi chấm nọc sông khăn mùi hay bị bạc vơ xâm rạp càng bà chia bàn tay dân trời tại vơ bà chia bàn tóc nhằm bàn sông ăn nhạt rộp ảnh chương, lộp chung chăn ra, mần trây chùm niên ọp rung, nâng ông, nây ông ca UNICEF, bà chăm Campuchia bà. Ốc quân chân, bà thầy ông sống bàn nhạc của anh thì con bơ kế đôi, nhưng dù lại thàm, thì mỗi cứ việc mình bị kháng đám, đi dây ọc, làm ra, ấy mà chân luôn lần thứ, và bà ọ còn lại như vậy, thì bí mong bê rồi, nhưng khỏi, rồi hà ngày trăng đấy, phần là sôm ăn nhạt, muốn chập đam group đom đất phía cha tập tui, thiền ri chậm đất phía đom lục xây việc của mình đúng không? Sửa đây ôn ôn đại chuyện rất nhiều mưa tới khơi nhà, mình chán, nhóm dây ở cha cha sắp bắt sự thầy mà này, phù nhóm anh dây chậm này đang chặt bị đau máu, chẳng quạt ai thắt chặt cái này, đòn dây ở mình sắp mình sợ confident và mạnh đấy để xác mình có chặt chuyện, vậy để quạt expose, vậy để quạt riết quạt miền tây mây trần, vậy để khi ông đang chập đầu mình cứ đòi cắt out, chụp tên đang vượt thiên đập bot, tiệt tông đang thuần thiên lúc, đại chấm rúng từ đó cả bị quạt cùng chìt, hay dùng bao biển đó từ chân khăn ông tiệt. Mà chẳng nói này dùm khăn này. Nhóm xong xùm rũm đời xa việc mình bị kháng đá lục lược trả lời hơi. Nhóm còn là đau thôn thiên mà nó tệ tôn từ nâng bổng nần. Hơi mình bổng nần răng tiết nhóm tệ tôn từ nâng bổng nần tốn. Cái hào soft skill rư có competency. Ở vị bản tích đời xa chúng nói đi việc dùm khăn. Hơi nhóm chưa tha ở đây được nhóm khom dây nâng xuống khâm tham miên bởi giáo đó tích tuổi nào nó đó là phần ổn đây chỉ audience ở tí nít có đôi chuyện nhạc và hai dịp dù tam social media rồi có broadcasting nơi tam tiền chấm nói đi dân cua ta kịch thành trẻ miền nhạc lá kê này dây lê và đá lê chúng ta ở thôn thiên mà nút cứ mà nút đại miền thôn thiên cứ dây chẳng cái bạch trạc mà vĩnh và nó trở mà nu để miên thôn thiên cứ miên này để mạch nẹt lát ta lưu tầm mà nu miên thôn thiên lưu ta tầm mà nu miên lôi miên lan miên thế hệ như thế thôn thiên thì ní dương chọn vậy chỉ chấm này đăng thì chỉ cặp kề ra thì chỉ ẻ ra bọt từ bên tề chẳng mình khó tề chẳng được không thể bàn mũi mũi kề miên cái lại cái mũi cái hở cài giờ lại được còn dụ cái than cục rong thôn thiên mà nu human resource management cái lại nữa không khăn này vẫn cái miếng cái xua thì thà cho mình nuốt để ọt thôn thiên nó cái hai cái thôn thiên mình nuốt ọt u thì họ thà mình nuốt ọt bàn riêng mình nuốt ọt miếng bẩm nân cái hai thôn thiên mình nuốt bàn ọt anh ấy chia sẩm nuôi muối để bông bông thở do từ với nhói từ sài chiều nhưng mà sài để sài ọt miếng máu sẩm nuốt xua mình đòn tiệt thôn thiên mình nuốt cứ chỉ mình nuốt để miếng thôn thiên chỗ bông mình nuốt ọt miếng thôn thiên bảy nhá chỉ thôn thiên chấm này đang chỉ thôn thiên bẩm nân chỉ xây cái đầu chó thà hai quát chỉ thôn thiên mình nuốt bàn ọt anh ấy chỉ bị thiên bót để thở đi bệt muối hơi từ thơ ca trào chiều chẳng chấm nói ní nhom đau mà lơ bầm nắn đại dương thở miến của chấm này đắng anh lơ mà đau bên ní nhom kịch thà bìa từ lùm từ lìa hơi phía xa nè lên ba cái hai thà chà cái nia anh miền nà lơ nà nà miền nà chia nà nà chia chấm này đắng click tạm mà click cứ an rồi bồi tụm bò tái ở đây được nhom chọn lơ tí ní thuần thiên mà nuốt được bao bao từ lưỡi chấm này đắng từ lưỡi bẩm nắn đầy vô ta ăn được quạt bàn
tam nhóm ấy tam nhóm tua đấy cứ bờ sân chia chấm này đằng na cả đòi bầm nan na cả đòi cho ơi tạm mình vô từ phá hay mình vô từ an ở quát mình men tua anh chia bầm nan được coi chia chấm này đằng này việc của anh chia level mui đài dương của anh chấp đã mày ở toàn đào cầm ra đi và phong phong na đây sạch sạch trải chiếu pi hàng ọp rôm được nhiều màu bị hàng ọp rôm chứ cái hàng bloom thạch sâu nó mía nè vì miền của mui cầm ra đấy anh nông sầm khăn à vì miền cầm ra tăng pi chấm này đăng vô đăng cao bị phịa là hốt cả sạch sạch trải chiếu ấy nè anh nông cứ cua tại từ mưa nông làng mình nếu khi nông put bảy nhát bảy trai bảy đó có bàn lượng chẳng để nhưng chưa đã đào mình đặt phía cha sọc cuối lục trôi chết nhưng thọ mở clip quát có quát bàn để che đường đường put bảy nhát mà chuẩn luôn đấy cứ tha riên thoa riên a này khoan mà sâu trơ nó cứ tha lưu tam micro lưu tam một chút dường khơi nhé tê việc quan thoa này về cái dùng ấy cho lang cho lang nó miền đây thà mấy miền đây thà mấy dây dây hay ta mà chuẩn luôn nó quát che hẳn nó bàn nó hơi quát than nó cái che chấm này tạm bất vì gì chấm này đang quan tái bờ sân thì mình vô education Buddha education thằng ông nông màu apply thế zero về tham gia thằng bất lục thang chẳng lục tha to tại vô put ở vát to tại vô xây xây thằng ông nâng tự ăn ở vát tớ bàn xây mũi vì chấm ráng tới đòi gì vật chấm ráng đòi cùng đối khi nha đang chấm này chẳng nếu khi nông bầm lăn mũi chấm luôn đại dương là khóa hơi bị ba nâng build cứ cái hai bầm nắn tuôn nó ngay rồi nè, khá hai thằng bầm nắn sát vật tìm một phầy mùi. Nên không crop khăn ông ca thà bị chế chiết dạng hói của không UNICEF bọc nhôm để thừa ca tổng ngày nâng. Cái phở phía mũi cái hai skill mến cái hai competency. Cái này cái rước bốc lực châu cái mơ từ lứa competency mà dần nguồn. Hai cái nhôm phải thà mình đang competency ấy được chế sử mặt tập hiếm chăng. Bởi dương mơ tới là viên mến chế qualification là vì competency. Chẳng bọc nhôm mơ thì framework nó competency nó đối chế soft skill chăng. Mà thầm miên chìa communication, tầm nhẹ tầm nông nâng, teamwork, AA tầng ổn nâng, decision making, nâng cứ competency à. Hay xông bây ta anger management, ca group rong, cầm hăng, curiosity rồi bọc luôn nâng, có chìa competency đấy, hay có chìa soft skill đấy. Nóng xông complete, cũng mơ là tất tập hiệp thông thông, mà nụ chú chơi chở nâng, đại chế à skill tích tích nâng. Hay lưu ta group rong cầm hăng ấy, nâng tục ai ta dây dây nơi quá đó gọi là yên group rong cầm hăng, group rong à rong, group rong chất, samadhi, upo, sô ta sơ ấy. Mẹ này dương mà nẹ nâng thở ta chân. Nẹ khá bà ra chơi nơi trong khu này nâng crowd luôn về cầm hăng, treo chào về. Hay dương đắng ấy ta khăn khôi khăn khá để ấy thằng ổn nâng cứ bị màu cho mùi nâng. Chẳng khó anh ta anger management nâng có soft skill này, có chia competency mùi cho mùi nâng công thuê bà hẹt. Anh ấy hơi đầy việc tui bằng việc build together tới ao tới chia complete human resource. Nếu cái xuống ở bên cái pro đó là human capital thiệt lợi. Để sai human resource nó phải chỉ sao pe, phải chỉ vì mình thung lũng những cái phở biết tha human capital. Phải mà tha ai cái mua là thôn mình đủ. Khăng mình đền mua thôn mình đủ phải phải chỉ miễn vì sao là phải chờ nào nó dễ nghe phải chỉ mà tất im toàn chọp không. Còn là bị mùi năng mạch bàn việc thở đại chẳng về miễn substance về miễn component ấy khác được khả năng human capital. Chẳng bởi xin thì nhóm sẵn khai bởi khai mà thá đầm bấy bàn ngó hình thường mạch được khả năng xóa lá chạp ra một xuống ở bốn nhóm mơ bị education perspective cứ cái chạp ra mơ tới cảm thấy sắc xa. Cảm thấy sắc xa dưỡng cái hạt traditional school curriculum nâng là biếp dưỡng I repeat khu tham mấy con sợ thay chồng. Lớn những dưỡng cơ bông tập bình tâm mơ thư cảm thấy sắc xa dạng mấy nơi sở là mặt tây cái đó, mặt thom cái đó, mặt chung, rồi còn bắt đầu mà hai chiều lại cái đó. Ở miền lẹ cái nạ mũi cái hai concept based curriculum. Đầm bấy ở con sơ, quạt riêng mình mến tinh thà tạm cụ đức, quạt miền ở cả sau chữ lưu mình thèm, quạt miền cầm nất luôn quạt mình thèm, hơi form tới chia ai thầy, quạt vô mấy chạy quạt, quạt vô tới debate, quạt vô tới ấy, anh tờ. Cầm rung bạc này, nâng bắt đầu là cả ở con sơ, quạt riêng miền freedom trở, đầm bấy riêng, hơi bằng cao thầm mây. Dương bằng cao thầm mây mấy bậc hữu co tha co mà dương tha co tam, cụ tha co co tam, cao thầm mây tương lai rồi, bộ miền pram, bộ miền bạch, phong, bộ miền nơi pram tương lai thì over time á. Vẫn là bộ ở riêng miền freedom, việc mình kháng đám lúc kháng nơi xuống ọp rúng lúc lưu cái thà bằng cao thầm mây cứ dương tùm khăn. Bộ bằng cao thầm mây bán vì tôi con sơ nâng riêng khâu vì cử, bộ riêng là tam cử, bằng cao thầm mây vì tà nam mà cả. Nâng cứ việc chấp bạc thoáng nâng. Chẳng bàn tay dân tập lớp từ mới cam thi thật xả tí pí hai chữ bồng nắn chỉ vất tam mùi than
doctor sum on luk chuop kwat vi mun ni kwat kwat chuoy chern pi rueng bom ran chivit rueng ai nang kư ke aoy kon sœh rian na tam mul than choh srau chrieu thơ ai ka doy samrap kwat a nang ko chi rueng muoy sam khan dae utihor ta teak tong nang climate change kwat te thơ mich knong kwat observe chi tuich tuich na knong phum than bop kwat pi mun bang nang chreu a lou vi riak pi mun mien mien nu a lou vi bat ni bat nu chang kwat aich su chach chach kwat promol tan nai kwat yo mo pi phiek a nang kư away dae education trâu te thơ hai hay đấy bạn để tự vừa biểu năng nằm bay ở vừa concern nó miền skill công chế tờ education dương thử build skill bọc quạt bẩm năng bọc quạt hay đại gió tờ ăn bọc bàn mũi tiết cứ nè digital education là pin dùng là nền na còn gì như này cao học rung bài digital là lâu dương đó thật sự digital này miền cái phở bịa digital literacy cái miền phở bịa digital skill anh nó ngưng giang na giang nam đang cái phần bắt đầu tầm khán được technology này chắc ảnh nó sầm khẩn hay dương từ cục lại nhé nhưng mình mạnh vậy thế buộc nhom vậy thế mình chạy và hai con ôn được tình gì thế quạt chầm liền chiến phần tai ảnh nó chụp này mũi để thử ói con sơn nó quạt miền bồng nành đằng đài cứ xuống ông rung của màn cho nam muốn quạt quạt bàn approve mũi cái life long learning policy riêng mũi chỉ vật ảnh nó sầm khẩn này nè ná đây mình riêng mũi chỉ vật thế này nó đang bẩm năn quát chấm này đang quát đang slap đang ngày nào mùi men quát slap ấy quát ruột bên à bỏ quát chơi nó cứ chụp phở bàn mà cái hai ta obsolete bàn này thà bị tự lấy rồi mà nhóm hiện nơi tụi con giờ lấy nè na đây chứ năm bảy muốn cho thấy ắt chơi abc phải không bây giờ lấy nhóm nơi tại thưa ca cái nơi con digital time hay giờ mùi nước mình bán đời xa nhóm apply a lifelong learning men riêng hay riêng tiết riêng mình chơi chụp về nè các lớp vừa ra riêng mình chơi chụp tự mình chẳng nghe riêng là hold lại long lên này còn tại vì thử self commitment vì thử self discipline vì thử self awareness này à tăng o nó đây chỉ soft skill là dương thử tại build over time từ làm bấy chui bấy là dương thử miền lục hồn ôn ngày nấy lưu thấu cho nọ đi thử mình mấy say cái chơi đấy skill tăng o còn miền này còn tại ôn ôn thử chạm đọc cho năm tiết skill luôn này miền ngày nắng á liền praga này nè sao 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 kia cái prab dương tha không được viên đọc cho nắm và hai chữ skill pram thở miền hay đây là lời nó ở toàn miền này hay là ai phải bán cái thao toàn đấy đọc về nó đăng thay mày mà chẳng bao rút toàn cái cứ chọp à hay là nó bán đấy mới tìm xa về thở cả nồng ở miền nhà dương nơi nó đấy bom mình từ phải từ tiệm tôn nâng hàng private sector đấy và hai chữ dương mình đăng thà skill đấy để cái thở cả đấy đôi giờ đom lục miền sao thà skill mismatch hiện nơi sờ lá skill A đọc cái từ thở nó skill B sắp ngày nó chân nung đi hiệp chôn mà hạp chơi lấy hiện ấy ở vật trời mà nhận hiện ấy ở vật trời hay là ná hiện pháp thật hiện ấy ở vật trời chân ba này khá có cháu vô hủy luôn hiện ấy ai anh chọn chất chỗ chất hiện nó hiện là nông ta thang chân rồi thôi bố quát phép ngày nắng với khó hạ chân nam bây chân nam khối hồi nơi ta đây bà tu quát ông mà ta ư chứ hơn cái hiện đây sẽ cái banking nó lo rồi có finance management nó lo gì hạp phép thắng ảnh nắng các anh khơi tìm xa lo chỗ bộ bà màn chân nam tiết ảnh nắng vì mình lo tới chỉ cả sự cam bị tới chỉ xây xây lo với những mình bị tu hợp phúc ấy thằng cả nông công ta ư anh nhom mà lo hỏi mình thẹn lo và nó ai thay chân chân bậc nhom nhà nam mà xua nhom với nhom thay chứ riêng ấy để lại anh cho chặt nông tử của skill nó việc thử tế việc đồ bị change chẳng bạn nó cứ chia vậy được nhom chồng mấy hơi trong rối cứ mình ấy thay em thôi chờ thế đời xa miền chầm luôn miền bánh hà một chỗ luôn đại dương thật đó giải đấy là mấy thứ mấy ở miền skill cho bạc lót cho môi năng dụng của chúng cho môi năng mình được chuẩn đoán cái đó và hai cái việc mình lừa với tất cả đấy ai trên này để còn là giúp chấm là cốt chun chẳng thế lấy chọn miền là cốt đó được chấm nào nhưng mấy lấy chọn miền là cốt nộp ôn tồn đúng ấy tại có tới cái gì phát bị phanh ham mà chỉ luôn đôi khi riêng đại vì trong social media mà chỉ luôn các nhóm khơi như thế nhóm lược máu phải dùng thông dùng đăng ở phần nhóm khơi mấy nào và thom mấy chẳng này cái data educational video clip of room đó là từ mới tới miền bắc of room thì cái thằng con cái trong phải học cồn mấy thằng cầm áo ấy từ lùi phòn cái phần từ mới phía xa quạt phở này cho YouTube Facebook thôi nha từ cái cục bông là bay đó chế khi anh xong là thằng HR mang tên hay là nó educational material ấy mấy cái đấy nhưng khi con mấy tôi à buồn phải làm cho nắm trụ mưa là nắng mỏng với lư à anh mà ngày không bây giờ tôi chơi nên đố nhạc nó clip nên à content nó bị ảnh lọ và là language chứ bị ảnh lọ nó cứ khi ông chọn việc mối tình phí và hai chị investment à investment nó thở invest ở trâu hay ở chóm hay ở tràn
mình tên từ skill nó bị thử cá nó học mà bây giờ thử technology việc miền thâu của mà này chẳng việc mình hàng đá lục lược ấy chỉ sẽ đóng lục của xuống hàng cá lục lược vì hướng investment nâng cao vị này giúp ở từ time tiết nằm bây ở dương build skill nâng hơi nâng không skill nó kịp hơn vậy thì mỗi cái hạng build skill building ở toàn miền skill đó cái skill building thôi mấy ông miền skill hơi đo skill nâng viêm miền hơi mới tới tầm toàn cái hạng skill upgrading hai đó là skill upgrading nhưng mà thằng thu tới sẽ bắt đầu cái change đó cái how skill reskilling còn là bịa nó bị chọn pull bình như này chẳng còn còn quen mấy thử tại rút ở toàn là nắng hai bờ mình toàn thế cứ miền này thầy dương ở khai thì chia thôn thiên mà nút vật vật thế bị ai từ chia ai cả thôn thiên mà nút vấn đề mình nút miền thôn thiên này cái xua nhom thay cho nè đây riệp ca hai bậc ca con bậc ca trai ban chở nắng cái thả nóng mình chui bậc ca thôn thiên mà nút nhom thả nóng biết tầm đã cao tí mùi còn đây bắt toa máu thở à côn trái nó miền skill miền bẩm năn miền dây tiết bán chía thôn thiên mà lúc đại ruộng chúng nãy không xây được cây chia đôi đầm hàng dù bị chôn lục miền bờ xa mình chẳng cứ rương nó tầm khăn này bạc nhóm mà châu ruộng bẩm năn hay miền miền ấy mà chân luôn tiết nhưng chưa thay phải chia đầm mình đặt sự việc cha lục bộ sổ rốt hay phải chia màu về nó mình ảnh nhà ở miền rừng nuôi thì tạm nhưng mà bà sông ở côn chỉ thôi lòng tiết chìm phù đầm đặt sự việc cha hay năng đi về tập viết để bàn chuyện khi mà chầu rùm hay ở khôn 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 qua đại bàn chầu rùm đáp tu chiệp mưa màu tư viết đỏ màu thay tròn rồi bà sông ở khôn bà sông khai nọ khôn lục chung chăn rá đại bàn được lá ngầm pì bầm nân đằng soft skill sầm rạp thôn thiên đồng nô bao dương bà chi bàn toát sông cùng chơi nhảy đầm đập phi trà sập tụ ជាបឋមសូមក្រាបថ្វាយបង្គំព្រះធរាធរៈគ្រប់អង្គជាទីគោរពសូមគោរពវាគ្មិនទាំងអស់ហើយសូមស្វាគមន៍បងប្អូនជាទីរាប់អានមុននឹងខ្ញុំនិយាយសូមមេត្តាអភ័យទោសដល់ស្ថាប័នពាក់ព័ន្ធហើយបើខុសក៏យកទៅបើត្រូវក៏យកទៅកុំបោះចោលអញ្ចឹងចំណុចទី 1 ស្ថាប័នដែលត្រូវដើរតួនីតិសំខាន់ជាងគេខ្ញុំបត់បង្ហាញខ្ញុំមិនឲ្យជន់ទេជាវាងកុំឲ្យជន់វាគ្មិនកន្លងមកខ្ញុំនិយាយតាមបែប 1 គឺត្រូវធ្វើយ៉ាងម៉េចដើម្បីឲ្យការអប់រំដែលជាឆ្អឹងខ្នងរបស់សង្គមទៅថ្ងៃអនាគតទី 1 គឺក្រសួងផែនការគុំនិយាយក្រសួងណាទាំងអស់ក្រសួងផែនការមានសិទ្ធិធ្វើ master plan ឬប្លង់មេដើម្បីឲ្យក្រសួងស្ថាប័នពាក់ព័ន្ធមកអង្គុយជុំគ្នាដើម្បីធ្វើជាគេហៅថាគោលនយោបាយរឿងនយោបាយចាត់តកោនជារឿងនយោបាយចាត់តកោនប៉ុន្តែរឿងធនធានមនុស្សមិនតាក់ទងនឹងនយោបាយចាត់តកោននយោបាយចាត់តកោនអាចដើរទៅបានវាអាស្រ័យទៅលើធនធានមនុស្សបើធនធានមនុស្សមានគ្មានការរីកចម្រើនទេគុំនិយាយនយោបាយចាត់តកោនហើយគុំនិយាយក្រសួង អកងារគឺរៀបចំផែនការផែនការជាដើរតួនាទីសំខាន់ហើយផែនការគឺជាលក្ខណៈពិសេសសម្រាប់ឲ្យស្ថាប័នទាំងអស់មកធ្វើជាគោលនយោបាយរបស់ខ្លួនអញ្ចឹងគឺរៀបចំនយោបាយនៅក្នុងការធ្វើឲ្យជាឆ្អឹងខ្នងនៅក្នុងវិស័យចំណេះដឹងហ្នឹងគឺក្រសួងផែនការហើយក្រសួងផែនការត្រូវរៀបចំ ឲ្យ បាន master plan ឲ្យបានច្បាស់លាស់ហើយធ្វើបានវាអាស្រ័យទៅលើស្ថាប័នពាក់ព័ន្ធទាំងអស់នោះមកអង្គុយជុំគ្នាហើយធ្វើគោលនយោបាយនៅក្នុងការរៀបចំកិច្ចការនេះចំណុចទី 2ក្រោយពីយើងរៀបចំគោលនយោបាយឲ្យឆ្លើយតបនឹងតម្រូវការព្រោះកាលណាយើងនិយាយពីគោលនយោបាយវាឲ្យត្រូវទៅនឹងស្រុករបស់យើងតើយើងស្អីដែលជាឆ្អឹងខ្នងសំខាន់នៅក្នុងការអភិវឌ្ឍនៅក្នុងប្រទេសជាតិ យើងដឹងហើយថាធនធានវាដើរតួនាទីសំខាន់ប៉ុន្តែធនធានផលិតនោះឲ្យវាឆ្លើយតបនឹងតម្រូវការរបស់ស្រុកយើងឬវាតម្រូវការនៅក្នុងទីផ្សារពិភពលោកព្រោះយើងដឹងហើយថាតើប្រមាណភាគរយចេញទៅបរទេសប្រមាណភាគរយដែលធ្វើនៅសកលសកលខ្មែរប្រមាណភាគរយដែលលក់ជំនាញហើយប្រមាណភាគរយដែលជាទីផ្សារនឹងអ្នកណាអ្នកធ្វើក្រសួងផែនការក្រសួងផែនការដែលអ្នករៀបចំចឹងហើយបានយើងអញ្ជើញក្រសួងផែនការដើម្បីមកធ្វើកិច្ចការ ដើម្បីជួយទៅលើផ្ដល់លើកិច្ចការហ្នឹងប៉ុន្តែក្រសួងផែនការគាត់មានសិទ្ធិក៏អញ្ជើញហៅក្រសួងដទៃក្រសួងការងារតើមួយឆ្នាំត្រូវបញ្ជូនកម្មករជំនាញទៅប្រមាណហើយត្រូវបញ្ជូនបញ្ញវន្តទៅប្រមាណ
vì thứ hai xuống phán ca mới xuống phán ca từ trước cứ xuống ca như thế công thua sát cạnh tam xuống riêng luôn ba phần bàn và ba phần bàn do là cài sừng cung như bàn thì do cài sừng cung như bàn thì cài sừng cung mình bàn đại khát mình bàn đại khát dương mô tận nạp hiệp bị chun tới đây ai đóng đá an sàn dương tới từ tua do ca bớt dương từ riêng bị kế rứa coi dương dốc chấm nét chụp sập sai ở kỳ bởi dân chăm từ riêng bị kế vì tôi tại dương khi mình xây xót dân phải chung từ lúc cầm năng phô là cầm hỏi chăm từ riêng đọa xong bị kế màu và tại dương mình chẳng ấy đồng bấy ơi cầm năng phô là cầm dương căn tại phiếp răng mòm tại cả lụa bầy tí muối lụa chùm niên tí bí lụa tếp của sao tí bây lụa cầm năng phô là cầm bởi mình lụa bạch năng tế hỏi chăm ngại từ sâu vô bình nông bộ vinh đồng bấy phương ca cái này chỉ ca sống khá nà chẳng vì thử riêng trong cái ca ở nâng điệp trong cái cao năng TP ta không sốc thấy bằng cao sẽ chỉ chân khôn được không bị say nữa thử điệp trong ấy được không sốc bờ sân chỉ không sốc tới ca bùng rưng lưu bị say cả sĩ cảm dương thớp điệp trong master plan bằng đốc bằng đa chùm đi cả sĩ cảm mình mến cả sĩ cảm nhà cái đó là hàm thế ấy lời dương chi say chi sẽ thấy cả sĩ co tính cái sọc, bà cái sọc, còn tại khuôn tư chi mà chạy đây tại phần năng. Thôi sử dụng ngô, nửa bế đại phần tập hóa, lụa mình bán ruột thay. Lụa ruột thay mấy cái, bà khuôn ấy chỉ sẽ thay cả sĩ cò. Chúa, chúa kịp chúa, tính phụ kể, tính chi kể, và xa hướng tính tham một bộ, vì chỉ rương ca chạm bách, vì bố dương mình mến chứ bà tế phần lất tham một bộ. Phần tại bà dương, chúa cầm lăng kê ô tiền, dương chúa ở đây, phần tập hóa là bao kỳ hơi dương lụa từ vinh lụa ấy lụa vật thổ thiệt đam bờ kê mình tính dương đường miền bành hà bật tê mũi để lụa vật thổ thiệt đam cứ chưa bật tê cây cỏ bật tê mũi để miền cạn sĩ có bát sắp phía rồi cứ chưa bật tê cây cỏ bờ trăm phía rồi chỉ cạn sĩ có à nâng bàn chưa bật tê chưa lươn buộc cạn sĩ có tờ ca ấy tờ ca vị chia xa ủa thì ho chưa bật thì ho đấy miền cô dân lại chỉ chăm cô chân của bầy từ tính chi bị kỳ ắt phải lất chi cái bọc của này sầm ném chắc cô tại như vậy thời tiết à hạt trong năng sầm tô á bà qua công bà can á vì bố a can thì mình bà dương mình như vậy thế sau tam thế vị trí cao lục bạ vị trí cao lục bạ nâng đại dương tới trụ hôm cái này lũ mộ cô thật thưa ấy lũ mộ có bấy thật thưa ấy lũ mộ trúc thật thưa ấy lũ mộ ngoan thật thưa ấy đang bay bình chân chỉ chi của po chi của po muốn tới chi của po nhưng thực và các Usman Usman đốt đang bay chi chủng hai mươi dọc một bầm ra nơi không có lợi tập hòa bao nhiêu hơi bờ sân trên này anh lụa sợi tại những bàn ấy những bàn vật thô thiết đám từ cái cùng mô từ nạp hiếp lụa sợi mà liên tao pi liên tao tại bờ lụa lợi tập hòa trên pi sợi ở bàn đốt một hết sụp dọc thành cặp làng càng nghĩa sụp càng cài chân ấy hơi dương thương mà chắc là lừa lợi tập hòa mình chưa có ba này nào mình tin sao dương gì vợ chưa có ba lẻ nè vợ chưa có ba lẻ hồi chừng lũ ấy vô sớm ta cài này trông co cho thưa ấy cứ tụ cho thưa ấy co cho thưa ấy co cho ta bất xa vô bãi xa ta ở chung vô sách chung của thưa ấy vô một phơ sách phạt vô một phơ sách khó vô một phơ ở đây sách lạ một phơ sách cỏ ta dương chưa bật thế ấy nụ hơi đại dương chưa bật thế phó lất phương ở trong ban việc à sai từ lời vì từ lấy thôn thiên mà nổ vì men à sai từ lời ca thẹn vì lời mấy mà tê vì mình à sai từ lời ca thì máu cứ ca thôn thiên mà nổ đại thưa điệp chọc bài nằng chẳng ôn ai về chọc nằng ai không men gì là tư sai đấy phong ôn ai đa trung vinh nằng tư khơi nằng ó rìp nằng sập phía cầm bông tại đa tại tam phơi nằng ai cả nát trong thua ấy là tì ní cứ không cài chay là tì ní bằng cạn lại ní chỉnh chân có bay vô ai có bay vô ta đại thưa chí hơi vô sạch cái bài tập prapra ấy hơi thua cái ca nó cứ dương thua này không cái ca này mình men từ đây thì xong chuẩn bị chuẩn trắng hay ở mùi tiết được xa tay nó vì ngày bế trong mưa mình khơi tiếp bí ba chùm ho được từ tua vô thiệt chồn cái na kỳ tiếp cho master plan sự tháp bắn bẹp con chẳng ở cái tới thua sự khai sự lá từ lưỡi cam thì nâng ba thiệt chồn ở cái thua ca tích tiền ở
ឲ្យ ធ្វើ ការ បញ្ចូល គំនិត ទាំង NGO ទាំង ស្ថាប័ន ជាតិ និង អន្តរ ជាតិ ដើម្បី ផ្ដល់ នៅ master plan របស់ យើង ថា តើ យើង ត្រូវ បន្ថែម អី យើង ត្រូវ បញ្ចូល អី ហើយ យើង ត្រូវ កែ ឆ្នៃ អី ដើម្បី ឲ្យ ឆ្លើយ តប ទៅ នឹង តម្រូវ ការ ទី ផ្សារ ក៏ ដូច នៅ ទី ផ្សារ ការ ងារ នៅ ក្នុង ស្រុក ក៏ ដូច នៅ ក្នុង ពិភព លោក នេះ ជា ការ បើក ចំហ រក ធាត ចូល រក ធាត ចូល ចំណុច មួយ ទៀត ដោយ សារ ពេល វេលា ខ្ញុំ សូម អភ័យ ទោស អញ្ចឹង ចំណុច មួយ ទៀត គឺ ធន ធាន មនុស្ស ជាទិសដៅ ទៅ តាម ជំនាញ និង ទេព កោសល ខ្ញុំ សូម ជម្រាប បើ សិន ជា អ្នក បណ្ដុះ បណ្ដាល មនុស្ស ទៅ តាម តម្រូវ ការ ទី ផ្សារ ក៏ ជា ការ ល្អ ឧទាហរណ៍ ថា ជំនាន់ ខ្ញុំ ប្រហែល ជា នៅ ទី នេះ ធ្លាប់ ដឹង ហើយ ជំនាន់ ខ្ញុំ 8 មិន 8 ហ្នឹង គឺ ថា ឲ្យ ជាប់ 8 គឺ អូខេ ហ្មង ទី 2 ជា ការ ដូង ទី 3 តិចណូ ប្រឡង អី ជាប់ ជាប់ គ្រូ បាទ បាទ ហើយ ចុង ក្រោយ មក អាហារ រូបករ ខ្ញុំ ប្រឡង អាហារ រូបករ ទៅ ស្រុក គេ ប៉ុន្តែ ខ្ញុំ ធ្លាក់ ជាប់ មធ្យម ហើយ ជាប់ បំរុង ទៀត ប៉ុន្តែ ថ្ងៃ ឡើង យន្ត ហោះ នោះ គឺ ពួល ម៉ូតូ បាន ខ្ញុំ ទៅ បាទ ហើយ ទៅ ខ្ញុំ ក៏ រៀន នៅ ទី នោះ បាន ល្អ ក៏ បាន ទៅ រៀន នៅ ឧត្តម សិក្សា រហូត ដល់ ខ្ញុំ ចប់ បណ្ឌិត នៅ ឆ្នាំ 1999 មក ធ្វើ ការ នៅ ស្រុក ខ្មែរ រយៈ ពេល 23 ឆ្នាំ ហើយ អញ្ចឹង យើង សួរ ថា យើង សួរ ថា តើ យើង ត្រូវ ឲ្យ ឱកាស សម្រាប់ រឿង ជំនាញ នឹង យ៉ាង ម៉េច ក្រសួង ផែន ការ រៀប ចំ ហើយ ក្រសួង អប់រំ ធ្វើ ហើយ ផ្ដល់ ផ្សព្វផ្សាយ ហើយ ប៉ុន្តែ វា ឆ្លើយ តប នឹង ទី ផ្សារ ប៉ុន្តែ ទី ផ្សារ ជោគ ជ័យ បាន តែ 50% ទេ ស្អី ដែល ជោគ ជ័យ 100% គឺ រើស មុខ វិជ្ជា ទៅ តាម ទេព កុសល កាល ណា ជ្រើស រើស មុខ វិជ្ជា ទៅ តាម ទេព កុសល មនុស្ស ដែល មាន វិជ្ជា ការ ងាយ ស្រួល មិន លំបាក គ្រូ ប្រហាត់ ប្រមាណ ទេ ឧទាហរណ៍ ខ្ញុំ ណា ខ្ញុំ អត់ ចេះ រាំ ទេ ខ្ញុំ អត់ ចេះ រាំ ទេ ប៉ុន្តែ ទៅ ដល់ ប្រទេស រុស្ស៊ី ឃើញ គេ រាំ ចង់ រាំ គេ ដែរ អង្គុយ មើល 5-10 មិនិត ហើយ រាំ ព្រោះ អី ទេព កុសល ខ្ញុំ នឹក ខ្លួន ឯង អត់ ដល់ អង្គុយ ស្ដាប់ គេ ច្រៀង ខ្ញុំ សុំ គេ ច្រៀង ខ្ញុំ ច្រៀង បាន ដែរ ណា នៅ អប សុក វាយ piano ក៏ ចេះ វាយ បត ពី បត ទៅ ចេះ ដេញ guitar ទៅ អា នឹង ទេព កុសល ហើយ ទេព កុសល កាលណា យើង រៀន ហើយ ទោះ បី ជា គ្មាន ឱកាស ក៏ យើង បង្កើត ឱកាស ដែរ ទី ណា មាន ចន្លោះ ទី នោះ មាន ខ្យល់ ទី ណា មាន ខ្យល់ ទី នោះ ហើយ ដែល មាន ឱកាស សម្រាប់ មនុស្ស គ្មាន អ្នក ណា ផ្ដល់ ឱកាស ឲ្យ យើង ទេ បើ យើង មិន ចេះ បង្កើត ឱកាស ខ្លួន យើង ឧទាហរណ៍ ខ្ញុំ យក គោ ទឹក ដោះ មក ចិញ្ចឹម ខ្ញុំ កសិកម្ម ខ្ញុំ អត់ មាន ជំនាញ កសិកម្ម ទេ ប៉ុន្តែ ខ្ញុំ ឃើញ ស្រុក គេ មាន ការ លូត លាស់ របស់ មនុស្ស មិន មែន ទឹក ស្អ៊ីវ ឬ ក៏ ត្រី ប្រឡាក់ ឬ ក៏ ត្រី ខ ទេ តែ ឲ្យ កូន ក្មេង ទេ គឺ គេ ឲ្យ ទឹក ដោះ គោ ពាក្យ នេះ ហើយ ដែល ធ្វើ ឲ្យ ខ្ញុំ ចិញ្ចឹម ទឹក ដោះ គោ ដើម្បី ផ្ដល់ ទៅ ឲ្យ ក្មេង មាន ការ លូត លាស់ គេ ហៅ ថា អាហារ សំណង់ ឯ ត្រី ងៀត ហើយ នឹង ទឹក ស្អ៊ីវ គេ ហៅ ថា អាហារ ចំអែត ដើម្បី ឲ្យ ធន ធាន បាន ដោយ ឯដាំ អាន សាន គាត់ មាន ប្រសាសន៍ ហើយ គឺ សុខភាព ដើរ តួ នីតិ សំខាន់ គ្មាន សុខភាព គុំ និយាយ អ្វី ទាំង អស់ តិចទៀត ដល់ កន្លែង នេះ ខ្ញុំ នឹង បក សាយ កន្លែង នេះ តទៅ ទៀត អញ្ចឹង យើង ត្រូវ ធ្វើ ការ អី ទេព កុសល ដើរ តួ នីតិ សំខាន់ ណាស់ ដូច ខ្ញុំ ទៅ រៀន ព្រះ លោក ជួយ ដែរ ទេ ខ្ញុំ ទៅ រៀន ខាង ផ្នែក IT មធ្យម ឯកទេស ពួក ខ្ញុំ បកកាយ ធរណីមាត្រ ដល់ ពេល ទៅ ដល់ ទី នោះ ធរណីមាត្រ ត្រូវ ល្ងឹត ឈឹង គេ បាន ដោះ ដូរ ខ្ញុំ មក រៀន ខាង ប្រវត្តិ សាស្ត្រ ពេល ដែល ខ្ញុំ ប្រឡង ជាប់ ខ្ញុំ ក៏ បាន ចូល រៀន ខាង វិទ្យា សាស្ត្រ នយោបាយ នៅ ពេល នោះ រុស្ស៊ី លើក ទី 1 អ្នក ដែល រៀន វិទ្យា សាស្ត្រ នយោបាយ នៅ ក្នុង ប្រទេស រុស្ស៊ី ខ្ញុំ ជា មនុស្ស ទី 1 អ្នក ដែល មក ស្រុក ខ្មែរ នេះ អញ្ចឹង គាត់ ថា វិលិច ជា លើក ទី 1 អញ្ចឹង ខ្ញុំ មាន ឱកាស មក ដល់ ខ្ញុំ បង្កើត អី ខ្ញុំ បង្កើត វិទ្យា សាស្ត្រ នយោបាយ មុន គេ ស្រុក ខ្មែរ នេះ មហា វិទ្យាល័យ វិទ្យា សាស្ត្រ នយោបាយ ខ្ញុំ បង្កើត មានយ៉ាង ពៅ រៀន ខាង ភូមិ វិទ្យា ទេ ឯដាំ គុណ ភា មាន អី អី ហ្នឹង គឺ សត្វ តែ ខ្ញុំ បាន បង្កើត ដឹង ឃើញ ហើយ អ្នក ណា បង្កើត ឱកាស យើង ហេតុ បាន យក បង្កើត បាន ព្រោះ យើង មាន ទេព កុសល ព្រោះ យើង មាន ទេព កុសល បន្តិច ទៀត បងអូន បងប្អូន ទាំង អស់ គ្នា នៅ ក្នុង ហ្នឹង កុំ ភ្លេច ឲ្យ សោះ មក អញ្ជើញ ភ្លក់ អាហារ របស់ ខ្មែរ ដែល ខ្មែរ ពី ដើម ញ៉ាំ សាច់ កបី បាន ត្រឹម តែ ងៀត ទេ ឯ យើង ធ្វើ ដល់ ទៅ 20 មុខ ជូន បងប្អូន អាច សាក មើល ហើយ កបី ដែល ឈិត ផុត ពូជ នៅ ស្រុក ខ្មែរ យើង បាន រៀប ចំ ពូជ វា រួច ទៅ ហើយ ឈើ កសល កបី ក៏ នៅ អាច កបី ខ្លាច ជា ជី សម្រាប់ ត្រួត ត្រង វិស័យ កសិកម្ម
Chúng nói mùi tiệt. Trời hiên xùm ruột chơi khlâm. Công châu chất xùm ruột chơi bốc. Bà khuôn chá hơi, ốc xà mát tập hiếp thật, phát đốt ở cả ở dù vụ chuẩn. Chơi khlâm miền nây thà mạch, miền nây thà nét để miền chùm này đằng khua. Chơi khlâm bà bạ xùm ruột nà, vì bố kê miền tiết xà nạ ra bỏ kê. Tại bởi xuôi hơi, mình nghĩ bạc tê. Tại bởi chơi bốc, tuốc bây chứ cả bật bọc bọc mất giang nà cả đời. Có vì ạc nghĩ xuôi đai. Bố này chơi bốc tớ xùm ruột, bởi xuôi, bởi thẹt khá bạc chồng. Nẹ khlạc thơ ca tăng với chất xâm buôn đánh ái ơ. Nơi ưu thật nhóm nè, thơ ca tăng với chất xâm buôn bỏ riêng ấy đi. Ất bỏ miền kìm giấy chắc mình tớ vay vì nà đấy nè. Chất xâm buôn xây xông bây chạy xông chú mùi con rồi bọc xông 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 nếu dưới ông iPhone, còn thơ thầm mà phép còn đăng tầng ổ. Công cất thay dương chắc xin kê, chắc xin kê. Dương trớ tệ đó khí từ vinh từ màu. À nâng tờ hiên ấy, hiên xùm rối chơi khlầm. Bà kê miên ảo cá thơ đó là ok, bà kê chắc thơ dâu bì kê bình. Công áo chắc khí mình, sợ ta ọt bàn cà. Chắc bàn cà ngò. Sao mà chắc nó ruột là hốt này. Chắc với tớ ngọp. Vì tớ miên nạ bàn tô bên. Bởi dương bà cánh bếp đi, dương đừng chuôn bà bọt thì xa ra bọt mày dương. Chuôn mày tử, ngô bọt. Ồ, chơi vòn màn thì bà bơ tớ sọc dương tớ chỉ xây kì hay chạy cái nha. Đòi xa dương ớt bay chạy, ớt bọt đó là ớt ớt dù bà chuôn. Dù bà chuôn trời, hay dù bà chuôn bê chạy đang công miên bà non tại mùi cốt. Bê không chạy chăng ớt không bà màn. Công kết mình chẳng, ai thì lưu kỳ thơ bởi chung sạc khá sạc lạp đó chúng này đang trở đặt luôn cho một sạc đạp. Đã bây dốc chùm nhìn dốc chùm này, đã bây miên chùm nô, hơi miên chùm này, đồng rơi cá này xung cung cụ xa, rồi bọc luôn dường. À nâng đại dương trời cả. Nâng cứ tự tập hiếp xung rồi chơi khlầm, bê bì liếc nhau xong tố, và hai chìa mình chọc cầm thi tế. Tuy mùi, trước, chúng nói mùi kiệt, trước đây xa chọc nâng ăn vọt. Miên sinh nhà bắt, mình bà con thang này trẻ tê. Sinh nhà bắt, bờ xung cung, vì tẹt tôn được từ đây vì tớ ăn vót tẹt tôn từ chạ đây chỉ mui say ông hà nẹt cho bắp từ mưa kì từ pê cắt tô cắt ấy trở chỗ sạp kì từ sắc xa sai chưa kì nếu vô bãi từ sắc xa ông pi sùng cung vì tớ chỗ ăn vót toả hơi bờ phân phai vì say vì chỉ sạp bớt tớ tè ăn vót tớ cá ấy tớ cá cần lấy pi sào với dương khoa lấy pi sào. Vì sao cứ chỉ ca lục bạ số bây giờ khi ông đứng cùng bung tay rốt thắt bị ca đâu bây bằng cát cần lấy pi sào mùi. Cái này bị sao? Cứ chỉ ca lòng bạn nè. Nếu không ca nào bị chỉ sao bất cứ miễn ca bị sao? Nếu cứ chỉ chùm riêng. Chứ riêng đâu cứ miễn cô đại. Chết thì chứ riêng. Bởi là ca bất giang mệnh. Khi nhóm khoán chùm riêng chú nó chùm dây tận đá là hơi tận đá là tiền. Bắt bị sao? Khi nhóm bàn sát này ra chùm mươi này dụ rộng một trái. Đã bây thua cô tập đỏ. Đó khi nhóm an từ lớp bằng đất là bọc nhóm đo tư bà mùi nè. Sất tài mau bị bật tết đỏ tầy. Bất nạp bán thư sợ đấy, đọc bê thơ rốt ô hà linh. Rốt ô hà linh. Không sợ tập thế này. Vì bố cả lãnh khlác, bố ông thật đăng nè. Khlác chỉ mê đặc nóm cứ chi ẩm rệch. Đồng nay mình chỉ ca lầm ô tê. Thơ tự bán cả lãnh khlác, khi dục lòng tết hà bọc khi dục tạ. Vì bố cũng rốt ngon lớp bán mình nghĩ xuống thế nè bố. Tại không miễn sao được sốc tầng ơ, cà phía đói, thì nìa kìa. Chẳng trong quan tài, tôi sẽ xa cho ăn vọt, nó cứ dốt ăn vọt chạy này, đọc bây nghĩ xuống, nó không cà cách cà năng. Chúng nói mùi tiệt, cà viên dục, từ lưu chúng này đằng. Nhẹ nát đa tuôn đi tìm môn kê bộ phọt. Cứ sẵn cung cổ xả. Đôi, ai đám đại ăn sáng có mềm xả hết thả. Chạp bắt đầu miễn cầm nát khăn nông bố mà đài. Nhẹ nát. Đây chỉ nhẹ đo chụp lại đằng mấy cái xuống áp rốm đi. Mấy cái xuống phán cá đi. Mấy cái xuống ca nghe đi. Cứ mà đài. Chẳng bà sân chỉ sạch tay màu riêng tràn. Nụ hai chi vì chết ta có đó miễn bà sân thì phép không ca chá lạ cồn. Tại bà xây xây bằng bàn riêng tế. Chá bà bị chá lạ cồn. Cái ta bị bọ sạch bay. Hay nó bọ mốc liếp của kếm. Khi mình lưu nâng tế cồn xây. Cồn pro. Thôi mấy ở miền lùi cạ tràn. Đã bây tương tự đăng cồn xây. Chẳng mình xây đá tui này tí xong khán à. Quát trình chấm con tam rồi dạ tôn sọc. Mà đai nhằm ấy con từ tuôn ba nâng. Mà đai an ấy con từ tuôn an nâng. Đôi chân này mình sẽ đá tuôn này tí sống khăn ná. Nửa bê đai sẽ thấy căn tài riêng căn tài chả án. Thua ơi sừng cung căn tài riêng chấm ra căn tài khăn.
ពួករົບផឹកស្រាជក់បរិតែមានគွာភ្លៀងកិលិញជក់លេខផឹកហើយគឺចាប់ផ្ដើមអានសិភឹកដើម្បីផ្ដាល់បំណិនជីវិតទៅឲ្យកូនតែបើសិនជានារីអត់ចេះដឹងគាត់បានអីអានគាត់គិតទៅហោលុយគាត់ស្ទេះគាត់នឹងហោលុយមិនបានដល់ពេលកូនកើតមកគាត់អាកូននោះស្ទេះរហូតកើតមកយំរហូតអានោះពុំម៉ែវាប្រកាសស្ទេះតាំងក្នុងពោះមកហើយបានត្រូវឪផឹកមកទាត់ម៉ែមួយជើងពីរជើងទៀតអត់គឺកើតមកឃើញតែអំពើហិង្សា នេះហើយដែលជាចំណុចមួយដែលយើងត្រូវតែគិតគូរទៅលើកិច្ចការហ្នឹងហើយអ្នកវិនិយោគទី2គឺរដ្ឋមានតួនាទីទី1គឺគ្រួសារធ្វើជាឪពុកម្ដាយមិនមែនមានន័យធ្វើកបលឲ្យកូនធ្វើខ្សែកឲ្យកូនកូនប្រុសទុកដីឲ្យម៉ាឡូឬក៏ផ្ទះមួយនោះមិនមែនជាការវិនិយោគទេវិនិយោគកូនគឺឲ្យកូនទៅរៀនសាលាល្អ គ្រូល្អកន្លែងល្អមន្ទីរពិសោធន៍មាននោះគឺជាការវិនិយោគរបស់ឪពុកម្ដាយឪពុកម្ដាយខ្លះគ្រាន់តែឃើញកូនស្រីមកសំលុយដើម្បីទិញពេជ្រដើម្បីឲ្យពាក់ជាខ្សែកជាកវិលគេមិនដែលជម្រាបសួរអ្នកមានពេជ្រពាក់ទេគេសម្រួលជម្រាបសួរអ្នកចេះដឹងអញ្ចឹងត្រូវបណ្ដោះឲ្យកូនរៀនសាលាល្អមោទនភាពនៅពេលដែលកូនមកដល់គាត់ចេះគាត់អាចចាត់ចែងបានកាលណាមានចំណេះដឹងអ្នកកុំកង្វល់ ឪពុកម្ដាយមកកង្វល់ទេឧទាហរណ៍បទពិសោធន៍ខ្ញុំក្នុងសង្គមគ្រួសារបងប្អូនខ្ញុំដឹងគឺគ្រួសារឪពុកម្ដាយខ្ញុំមិនស្រឡាញ់ខ្ញុំទេភាពមិនស្រឡាញ់នេះហើយដែលធ្វើឲ្យខ្ញុំតស៊ូខ្ញុំចេញពីឪពុកម្ដាយកាលពីខ្ញុំអាយុ 6 ឆ្នាំរហូតដល់ខ្ញុំចេញបម្រើកងទ័ពរហូតដល់ពេលដំណាក់កាលនេះដោយសារតែចំណេះដឹងធ្វើឲ្យខ្ញុំខ្លាយទៅជា រស់នៅក្នុងសង្គមបានណារស់ក្នុងសង្គមបានមិនលើសង្គមទេតែអាចរស់បានហើយក៏មិនកង្វល់អត់កង្វល់ទេព្រោះយើងដឹងថាគេជម្រាបសួរលោកបណ្ឌិតគេជម្រាបសួរលោកគ្រូអ្នកគ្រូគេមិនដែរជម្រាបសួរអ្នកពាក់ពេជ្រទេគេមិនដែរជម្រាបសួរអ្នកមានខ្សែកពាក់ទេហើយក៏គេមិនដែរជម្រាបសួរអ្នកមានវីឡាពាក់ដែរជីអង្គុយដែរដេកដែរនៅដែរតែបើសិនយើងមានចំណេះដឹងគេគោរពគេស្រឡាញ់ហើយវីឡានោះវានឹងកើតក្រោយចំណេះដឹងរបស់យើងទេ អង្គរវត្តកើតបានដោយសារអីដោយសារធនធានមនុស្សមកដល់ថ្ងៃនេះវិទ្យាសាស្ត្រ 4.0 ប៉ុន្តែរកចំណុចសូន្យដល់បានទេសម័យអង្គររកចំណុចសូន្យបានដោយសារអីអ្នកខ្លាំងធននេះមានឃើញភាពអស្ចារ្យទាំងអស់នេះហើយកើតចេញមកពីធនធានដ៏កម្ររបស់ជាតិយើងចំណុចមួយទៀតការបញ្ជូនយុវជនទៅពិភពលោកដើរតួនាទីសំខាន់ណាស់ កាលណាប្រទេសចិនលោកសាស្ត្រាចារ្យគាត់បង្ហាញចិនវាសាច់ប្រជាជនវាចេញទៅស្រុកក្រៅហើយចិនគេវិនិយោគទៅលើកូនបានគេយល់លុយទៅឲ្យកូនទៅរៀនប៉ុន្តែយើងមិនដល់ប៉ុណ្ណឹងទេគាត់ថាអាចធ្វើឲ្យយុវជនដែលមានសមត្ថភាពតែគ្មានលទ្ធភាពត្រូវបញ្ជូនទៅលើកទឹកចិត្តឲ្យគាត់ដើម្បីអី ដើម្បីធនធានហើយស្រុកគេខ្ញុំជំនឿជូនជប៉ុនក្រៃរុស្ស៊ីក្រៃបើសិនជាអ្នកនឹងប្រកែហើយមនុស្សគេជួលមនុស្សស្រីឬក៏ឲ្យមនុស្សស្រីហ្នឹងទៅបង្កាត់ពូជអ្នកហ្នឹងដើម្បីទុកកូនគេនឹងនៅអាមេរិកគ្រាន់តែអ្នកឯងមានបណ្ឌិតភ្លាមគេមិនដែរសួរអ្នកឯងមានលុយប្រមាណប៉ុន្មានទេតែអាមេរិកបានយ៉ាងស្រួលសារអត់បណ្ឌិតមើលមានប្រាក់តម្កល់ប្រមាណមានប្រវត្តិរូបស្អីមានស្អីមានស្អីសម្រាប់គេគឺ បណ្ឌិតមែនតើមិនដឹងខ្លាចខ្លាចទេណាគេស្គាល់ឧទាហរណ៍ខ្ញុំខ្ញុំមកដល់ស្រុកខ្មែរជំនឿជូនប្អូនណាខ្ញុំជួលផ្ទះគេនៅណាខ្ញុំដាក់ទៅអាមេរិកខ្ញុំសួរអាមេរិកតើបីសំណួរអាមេរិកឆ្លើយអត់រួចគេឲ្យខ្ញុំទៅទិញសំបុត្របោះឲ្យទៅទៀតមានកន្លែងឲ្យគេទៀតហ៎អញ្ចឹងអាធនធានហ្នឹងគេគិតយ៉ាងណាជប៉ុនដូចគ្នាទៅជិតទៅដល់កន្លែងហ្នឹងខ្ញុំនឹងជំនឿជូន ចឹងការសាច់យុវជនចេញទៅក្នុងលំហនៃពិភពលោកដើម្បីបណ្ដុះបណ្ដាលជំនាញនិងចំណេះហើយទាញឲ្យគេមកវិញដើម្បីអភិវឌ្ឍកុំចេះហើយនៅស្រុកគេកុំចេះហើយនៅស្រុកគេទេច្រឡំអ្ហ៎អ្នកការប្រពន្ធបរទេសចង់បានសញ្ជាតិតែខ្ញុំអត់ទៅទេខ្ញុំជាប់គឺខ្ញុំត្រូវមកប្រទេសរបស់ខ្ញុំវិញទោះបីជាប្រទេសនេះលំបាកហត់មានការធ្ងន់ធ្ងរយ៉ាងណាក៏ដោយខ្ញុំត្រូវទៅវិលមកស្រុកនេះពីព្រោះជាដើមកំណើតរបស់ខ្ញុំ ខ្ញុំមកអភិវឌ្ឍប្រទេសនេះទោះបីជាក្នុងកាលៈទេសៈណាក៏ដោយនេះគឺជាគំនិតរបស់ខ្ញុំគាត់តែផ្ដល់គំនិតអញ្ចឹងយុវជនត្រូវបាច់ចេញទៅហើយវង្វល់ត្រឡប់មកវិញបំរើប្រទេសជាតិកុំឲ្យចេះហើយនៅស្រុកគេនៅចេះហើយនៅស្រុកគេហើយពួកគេតែយើងប្រកែហើយពិសេសពេទ្យដូចនៅប្រាំងអី
hiến chọc hai mà sọc mai thế ở thế này bà cái cứ kí túc rồi nó bạt à à mấy cái kia này kí túc bạt à ở bạc hai tôi là nơi bay pon nơi buôn pon nơi phèm phèm bộ mũi đào mà bền pi mền nơi bạt và trong cái trọ ao chân đáp vào trong mình nơi thế và chúng nói mũi tiền đại dương tây cực ca lược tất chặt đo nhẹ đại phù cài ca lược tất chặt năng miến bảy ti muôi đo thạ bị cả ti pi ơi ảo cả đối sọc kế cả na quạt che hái ở rót bắt đầu bằng bạc hai ao bằng ở ai rút tân nào rồi vậy bao vinh bom ra cả ai rót ở trên năng hiền bạc cài chứng cái chập đào mà cái chập đào chập nên năng làm đó được là toát chứ là ba toát sọc kế còn là toát bạc cài phliếm cái do đặt không thạ đánh lại bằng tăng pi hô bài tăng pi bạc khai tăng pi hát khó ai xâm liệp bằng bẹt tăng cái chất chay mà chẳng bàn chia là mong và răng ba toát cái khăn hay Brazil khăn à rồi sai cái chập đào chẳng à nó chỉ thôn thiên đại dương trời cả dương trời cả chúng nói mùi tiệt đại dương trời cất bị chà na tiếng ọc nia dương khơi thái thà hiếp chốt chay này sai ảo rụm ní dốc dốc sấy chỉ một đài trong ao trong ao gió khiêm do ta gì bà nè màu màn hay ok chẳng bay nốt chứ cho rằng khiêm đưa sao chả trong lước của tia hò chốt mớ và tầm mớ cho tầm về chứ cái dương cất mớ và tê na đại cro đôi dương hay cro chương dương thiết cái co sang bàn chụp bọn cô rèn rượu bồng Singapore cái cro chương dương thiết chúng ta mới bỏ một đời sai sập rám nửa bên đại bằng chọc sòng kiếm chụp bón chập hạt đam đá tua môn kê bằng phật cứ vì say ảo rồng cái tụng nó vì say ảo rồng nguyên men tôi là chọc bạn đâu bây dương bảo không câu là chọc bạn đâu mà chọc bạn đâu bây mơ tên của sao bao nhiêu khú kê bởi vì tay bạn đâu bắt đuối tầm nặng thì bằng phân lưng à lấy thì bằng muốn kê ơi cam mà co chùm liền vẫn là cái ảo rồng mày cái ảo rồng chẳng ơ rồng kia dương tư từ tua côn mọc pi sala ai chụp phong kia ăn chăng đi kia ơi côn rồi bảo kia đa tư sala kia bảo cát sala nó chết chết nâng hai kia bảo cát phơi đa cô mà đây nữa phơi đa sao tập nương luộc đón phê cầm này tập rồng đam bay ơi côn ai kia đi đam bay ơi côn cha ca cà na mà cha ca ở bốc đại từ thời ca miên ở rắm ngóc vân tay bờ sân chi cả lại nhà phơi đa có bộ tô chi lan chi ở đang là biếp ấy ta dương miên bằng miên tùm nốc chất ai con từ riêng đấy việc khai cứu nạ xa ra cho anh đang là dương thật chỉ hiệp trọng cho bón chẳng kì miên phát đá con kì đá ta sắp xa ta xa lá còn rõ nà hạ bốc bó đáy thì dâu con ở miên thế kì ai kì đi tí bì kì thật cài kì riếp trọng áo bởi chi chân rồi bảo kê miên vị trí chi vẹn miên chùm niên khứ miên nạ nà mới khứ miên chùm niên thế mưa tại Việt Nam à bà thơ cả chó bà chén xây Việt Nam phú cái ấy kỳ miền trung niên bà cái thơ xây khói có khói miền trung niên này đấy cái nơi bà tây thái hết ấy mà hậu bà cái chó lên trung hậu ấy thao khai tranh ảnh thơ thao khai tranh bán tập thơ ấy tôi là miền trung niên thế tuy pi của anh được bông có rau pi mình chọc sừng kim rồi biết cái rèn chương rèn được bông còn á, rồi tại bài học ở ban thế, ai lấy bồi chi chôn kê miết đó tại hai sáu liền nhá, miến đây đây tôi chỉ khai từ tiệt, đòi xài, đòi xa chủng niên chủng này đằng, chủng niên chủng này đằng cứ chỉ cho ông khôn thì ca bị vật bờ tê, ai lấy cái khai chi bờ tê ấy, chi bờ tê miến ưu sa cam đi chủng ràng, Singapore để xem một bộ rồi hai sáu pram, Lee Kuan Yew bạn đã chính đi Malaysia, xôm bay tại tắc phắc cọ không biết tại đã bay ao Singapore cho nó lên trong hòa bụi bán trời cả áp phí vọt thôn thiên mà nó thôn thiên mà nó cứ chứ cho ấn khóc lo xâm khăn đã bay thua ở cái thá bà sân chỉ khuyên thôn thiên mà nó thế công như dây cả áp phí vọt bà tê chiến miên Arabi Saudi Arabi Rit đại sống bố tất đòi bình bàn tay à lớn cái chắp đám áp phí vọt thôn thiên nè bình này cái có cái chắp đám này chấp đám ao côn trai kia điền hải bị đám ao thì phục cái lụa bren những sấm bấm này lụa bren mà hà sa co này chẳng thế đa tu để tì sòng khăn cứ thôn thêm một nô hơi thôn thêm một nô này hơi đại đa tu để tì sòng khăn mình nè na từ hiện chấp bật đất hiện tích nè sòng khăn ở quan miên chùm liền
hai chủng nín bọc đại quân phía hai trời miên sơn là thọ ắt sơn là thọ tụ bay chỉ ôn khám thua giang na có ắt miên này đại có ắt miên này đại không chủng nín đời sao tập về liên đời sao tập mà nốt tiết khi trong sông vừa dịch đây sơn là than chẳng dừng khởi biết đời sơn là than bọc trong miên tài biết một kia tế bát miên tài biết một kia tế ba trời cái thà thôn thiên mà nu cứ chỉ đồng thầm mò thôn thiên mà nu cứ chỉ đồng thầm mò bà dân che cái chân này đồng thầm mò nưng khai tư chi là bao đòn miên đầm lại tại bà dân ở che cái chân này thế vì nơi tại đồng thầm mò nưng ưu thì họ đồng thầm mò bị đồng kỳ dốc từ con chỉ khen bài từ con chân năng bài dốc đồng thầm mò bị đồng nu dốc bỏ chắc chỉ rụp bỏ bột hoành cung mà bình bật tục nưng lời rất có chắc chi Jesus Christ kể cổ rốt bình mình rằng đôi khi nè bà sân chi này chỉ mà nước thoa mà đà phần tay này anh khai tư chi này chẳng này đang đỏ cha môi hỏi bằng cái thamay chuối sân công về nụ kê cổ rốt đôi chi rụp thamo đại kỳ chắc một bột rất có chắc Jesus Christ chưa thế và bà mình chưa thế có chọc còn đang đài xông o còn và xong chuẩn bị xô xa thì thăm ấy đại xa tại Peru về lý đối chứ này cam thì bực ní mình đối xong mỗi đoạn đại đoạn về tất cả xong nuôi chùm lại ấy lâu dương mau đọc pi hái về tất cả tóc mua dương xong mỗi đoạn cứ việc không minh mình tràn chẳng tì và lực ní dương miệt việc không minh của mùi nét hay đối ai đâm đào ăn sàn bàn lớp dương khoa sọc hạ bị bàn môi phòng mẹn tên dương miên đội dạy đâm một sầm bát anh nói tin đi phần ta đời sao ta chờ ơn về tới có dương văn bàn và châu bàn chẳng sau mặt chia sẻ sầm rạp nhẹ châu rúm đài văn bàn tăng sầm nua thì ai nhẹ xa po miên bò miên sầm nua chấm po việc khấn ai xong pe về lia đòi lại đội bọc luôn phần ta pe về lia rúm bắt lại bà đời sao ta pe về lia dương chúng trong bát xôm ăn nhạt cướp thay ông nọ quân đào việc mến có đôi chi nẹt châu rùm tiếng ơ đại bàn chấm nai pe lia ping mùi bực làm bay sắc xa phanh dồn ông pí panh hà thôn thiên manu đại chi chăng khnong nơi ca bị vót sông cung chiết cầm thái lai cam bị chi khnong bạ bị bắt bị phục lộc tại mặt đòn ní việc mến dương sắt tại bàn lược hai việc không bận riêng sát tài nẹt chấm niên anh chơi mau pi cửa xuông chấm niên nâng sát hạ ban chấm niên chiết on trả chiết bản chẳng riêng khinh thạc cướp trông trôi xăm cua đài chiết không à ca nick nhóm bạn xông à phê tô phong đài xông mặt chia sải chấm pu cà khắc hạt môi chấm nuôn để lơ pan hà bị chạy cái tê đòi à chết tận na chỉ đá đòi sát tài cà prapra à kia nick tự tài nâng prá hai nick đôi chỉ cà xông yết ប្រាប្រាស់ អាគីនេះ សូមអធិស្ឋៃ ចំពោះ ខ្វះ ខាត បន្តិច បន្តួច បាទ ជា បន្ត ទៅ ឯកឧត្តម រដ្ឋ វិជា ប្រធាន រាជ បណ្ឌិត វិជា កម្ពុជា នឹង ជូន លិខិត ថ្លែង អំណរ គុណ ដល់ គណៈ វាគ្មិន ទាំង អស់ បាទ សូម គ្រប់ អញ្ជើញ លោក ស្រី ទី 2 ជា ដំបូង សូម អញ្ជើញ លោក ស្រី យឹម ពេជ្រ មាលីកា បាទ សូម អញ្ជើញ មក ខាង មុខ ពួក ស្ត្រី មាន តែ 1 វាគ្មិន chắc bốn kỳ chia bàn to xong trên ai đam poi sự văn đi bạn chia bàn to xong trên ai đam đa an sản chia bàn to xong trên lục chung chan ra